Kara kan share ta lai. Hlasa ding a ti. In um hin hlah, lunghrin nak zong ngei hlah. Nang he ei peng um law, kan do mi a khat ko. Lungrual cu teinak a si, i ṭhen cu rawhnak a si. Rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo. Saram lungput ngei loin minung lungput ngei u sih. I zut loin kan ram caah ṭuan u sih. A petu kan si ahcun chimhhreh loin pe ko. A kaptu kan si ahcun ralṭha tein kap ko. Lungrual cu teinak a si, ṭhen cu rawhnak a si. Rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo. Saram lungput ngei loin minung lungput ngei u sih. I zut loin kan ram caah ṭuan u sih. Fim kan herh lo. Hmaikal hruaitu kan ngei. Hruaimi tampi nakin dawtnak mi kan herh deuh. Lungrual cu teinak a si, i ṭhen cu rawhnak a si. Rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo. Saram lungput ngei loin minung lungput ngei u sih. I zut loin kan ram caah ṭuan u sih. Lungrual cu teinak a si, i ṭhen cu rawhnak a si. Rawh le zatlak cu hohmanh nih kan duh lo. Saram lungput ngei loin minung lungput ngei u sih. I zut loin kan ram caah ṭuan u sih. When you shop Wayfair, you get deals for your home every day. So big. U le nau nu le pa nan dam hna maw? Rungtlang au thawng in lunglum tein kan i don hna. Tuzan kan live a kan zohmi mipi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka min cu Paris Sangbawi ka si. Uh, sianginn a kai lio ka si caah a caan te lawng ah kan vun i tel uh, kho i mipi na kan theihthiamnak ding caah kan nawl hna. Uh, kaa manh caan paoh cu tel khawh kaa rak zuam lai. Atu uh, Rungtlang kan Rungtlang kan lak hlan paoh cu hi Rungtlang au thawng kan live he uh, kan rak pe kan rak peh peng ding a si i uh, tlang zong kan rak au peng rih ko lai tiin ka zong hin rak chim ka duh. Uh, thazaang rak chuah chin ve cio ding in kan sawm hna. Tuzarh zong CDF Thantlang tlang pakhat ralhrang nih an lak caah a poi ngai tin kan a poi ngai tin kan te thachiat awk cu a si lo natein mipi thazaang kan chuah ti ah hin cun ralhrang he kan pe hrim lai ti kan zum. Tuzaan biaruah ding kan sawmmi cu CDF Lautu lei in upa Pu Peter Biak Lian Sang a si. Pu Peter, atu bantuk caan na rak kan pekmi caah hin lunglawmhnak tampi kan ngei hringhran. Tu lio cu CDF vialte hna zong fek deuh in i pehtlaih kan hau ngai i atu caan ṭha kan ngeihmi he a ṭha tuk hringhran. A hmasa bik ah theihternak vun i tuah ding in kan sawm. Ka lawm. Tuzaan ah CDF Hakha tawlrelnak in Rungtlang au thong ah bia ruahnak ah tel ve ding in ka sawm caah hin kai lawm tuk tiah khan van chim ka duh. Kai lawm hringhran. I kei hi CDF Lautu Global CDF Lautu Supporting Committee ah atu hi ka telpi hna i secretary pathum kan um i cu ahcun pakhat kha ka si. I a dang lei Chin miphun ah siseh kan miphun te ka ṭuannak tete kha cu a dang va um ko nain kha ka chim ti lai lo. Hi ka min hi Salai Biak Lian Sang ka si nain Peter hi rak telh chih si Peter Biak le Salai or Salai Biak Peter Biak tian ka theih deuhmi si. Indianapolis, Indiana, USA ah khuasa cuahmah mi ka si ti kha theihternak te tlawmpal chim ka duh. Atu zan ah hin theihternak ka chim pah in tlawmpal te disclaimer tuah ka duhmi cu CDF Lautu Sporting Committee ah hruaitu pakhat dirhmun ka si ko natein tuzan bia ka chim tikah hin CDF Lautu aiawh in ka chimmi si lo i cun khatlei kap ah Chin community siseh Lautu Foundation siseh a dangdang ah kaa telnak pawl bu le bu pawl aiawh in tuzan hin bia ka chimmi si lo keimah pumpak ka hmuh ning le ka theihnak kha kan share mi tu hna si lai. Pumpak in a thu timi tu in khan rak ka ruah piak u law timi kha disclaimer tlawmpal chim si ka duh ka lawm. Peter theihternak na rak i tuah caah kan i lawm tuk. Cun disclaimer a rak tuahmi zong kha mipi pawl na kan theihthiam piak nak ding caah kan i nawl hna. Atu hlasa ding kha an van i manh lo deuh caah biaruahnak ah kan len colh le maw? A pakhatnak bik biahal ding ka neihmi cu Pu Peter a hmasa bik ah Chin State ah a um vemi Lautu CDF kong tawi tein na kan chim kho lai maw? Theih awk a ṭha na timi paoh. Si kai lawm Paris. Lautu miphun kan ti ko lai Lautu peng nih CDF Lautu tiah ralkap phu miphun le ram khua le ram a vengtu ralkap hna bu ka kan neih ve hna. Cu hna cu CDF Lautu ti si i kei hi CDF lei in spokesperson ka si lo caah ralkap kong kha detail in ka chim lai lo tiah kan nawl hna i zeitindah ramdang nih supporting committee kan ser ti bantuk lei deuh khan chim kha ka duh le si uknak an lak khawh khan CDF Lautu hi rak dirh ve kha si. Le khat lei kap ah ka chim duh pakhat te zapi nih theih ding ah kan chim duhmi cu lau Lautu timi kong te hi si. Lautu timi a sullam cu Pu Chawn Kio nih cauk a ṭialnak ah khan lawitu timi in a ra i tlaunak tupi a si tiah khan a rak ṭial i mah khakha a perspective pakhat ah cu kan lak ko lai. A palh tiah zakhat ah zakhat cu ka ti duh lo. Asinain Lautu miphun nih zeitindah Lautu timi interpret kan tuah ti si ahcun Lautu tu cu lutu lutu timi cu an i lo tuk ama lusa ama lutu ti tin khin a ra deuh ai lo tukmi ai lo tukmi miphun ti deuh khin a si e ti te kha chim ka duh i tuanbia khi hnu deuh kan kir si ahcun khi Kalay Kabaw lei in a rak kaimi Chin miphun a rak kaimi ah tuan deuh in a rak kaimi miphun ah an i tel ti kha si i kha khan khi Mizoram lei atu lei Sangau lei kap ah khin an um hmasa cu khawh cun tisen an rak Lautu tisen an rak tla ṭhan timi pawl khi si i kha pawl kha ka chim ah cu a dong lai lo i mu kha te kha tlawmpal te Lautu miphun timi kha khua hi Lautu miphun ah hin khua hi a tam ngai kan khi chak lei in Surngen in khi thlang lei ah atu Capaw zo zuama ti bantuk mu la u pingtia khi tiang vialte khi Lautu ram Lautu miphun umnak khua lawng te si ti kha tuzan chim ka duh i cun CDF Lautu nih kha khua vialte kha aiawh in dirkamhnak kha an neihmi si i ralkap hna hi an rak dirka mino tampi Gen Z mino tampi nih. mino tampi nih kha kan miphun dirkamh ding caah khan an rak an rak tho an rak thok ah cun a thong bak in khan a si i atu hi cu detail number kha secret in kan chiah lai ti deuh kha si caah khan ka chim lai lo. Cu hriamnam le vei zong ti khawh tawk te kan ti le atu nai ka chim bantuk khan ramdang supporting kan um tu ning te kha cu atu zan ah hin Chin miphun atu zan ah miphun pawl zong nih nan kan theihpi ve ding in timi kha ka duh caah khan ramdang kan sporting kan dirhmun te kha tlawmpal chim chih ka duh. Zeicahtiah cu kanmah pi lawng in a dirmi kha kan si lo. A dang miphun, a dang Chin miphun a dang he zong ṭha tein rian ṭuan ṭi i CDF cio zong mu kut tlaih tein unity nei taktak tein rian kan ṭuan si ahcun ral to ral teinak zong he a tling deuh lai, a rang deuh lai, tlamtling deuh lai ti hi ka pom ning si. I ramdang in CDF Lautu kan dirhmun te kha tlawmpal te kha van langhter ka duh i Min Aung Hlaing nih ana a ting khawh in February 2021 khawh khan zeidah kan tuah ti si ahcun Lautu mi ramdang mi pawl hna nih Lautu Foundation nih khan initiative kan rak tuah i kha a si ahcun Kawlram lei hi kan nau le hna CDM tampi an tuah kha tikah hi hna pawl caah hin bawmhnak hi ṭha lai lo maw ti kha kan ti committee pakhat kan rak dirh. Kan rak dirh cu cu Lautu Foundation nih direct si loin a lenglei tein ummi committee rak si seh ti khan kan rak ti. Global Lautu CDM Supporting Committee timi kha rak dirh si. Global Lautu CDM Supporting Committee timi kha March thla ni 21 2021 ah khan rak dirh si. Cu nih cun CDM supporting kha tuanvo kha rak lak hmasat a si i khati khan a kal cuahmah i CDF kha van dir. Cu hlan ah khan cu CDF a rak um rih lo. CDF a van dir tikah aw ralkap an si, hriamnam kawl piak an hau ti mino kha an thinlung a tho, ramdang lei ummi mino hna zong kha an an thazaang kha van tho i Global CDM Supporting Committee nih a hmasa bik CDF Lautu hi Kawlram phaisa an ting 60 an kuat hmasat cem hna. Mah kha an rak thawknak te si. CDF a rak support tu hmasat cu mah kha committee te kha si. Asinain US ummi nih US America a ummi Lautu Lautu Network of America timi organization nganpi kan nei. Mah nih cun USA cu kanmah nih ṭuanvo kan lak lai an ti. Australia lawng lei zong cutin cun an ti ve. Malaysia lei zong kha cutin cun an ti ve. Khati khan ramkip cio in 2022 2021 kum tangmi chung kha cutin cun ramkip cio nih khan ṭavuan lak si. 2022 kum chung kha cu Lautu Youth Organization kan timi LYO timi bu nih mino lawng te nih ṭuanvo an rak lak i CDF Lautu ca hriam cawknak ding ti bantuk vialte kha he ti an rak tawlrel i tamlak te rian an rak ṭuan khawh timi zong kha kan hmuh khawh ci. Atu kum hi 2023 kum thar deuh a van phak tikah hin cun kha a si ahcun phundang deuh in van mer u sih law organization pawl zong kha tampi kha represent tuah dih in alu hi sur bantukin fun tuah hna u sih law committee thar hi ser hna si kan te. Atu ka global CDF Sporting Committee, CDF Lautu Sporting Committee timi hi nai te bak ah khan a thar in dirh ṭhan mi si. E kan thi a lin cu ba lio si. Atu hi kan thok ka ti ding hmanh khi kan si kan nih cu Lautu atu hi ai ai chang cuahmah lio mi at zei kan tala ai hlir cuahmah lio mi tawlai ca revolution ah a linsa cuahmah lio mi supporting committee le ralkap hna an si timi kha atu zan ah hmasa cem ah hin chim chim ka duh le atu global CDF supporting committee nih atu kum ca ta chunnak ah 7 million sorry 700,000 te ko se US dollar in ting sari ti bantuk budget ti bantuk tete hna kha cu simanking kan nei. Cun hmailei ah khanak tam deuh hmanh in ralkap pawl caah rianṭuannak ding le ti bantuk pawl kha tampi kan i timhmi si i pakhat kan tuah lomi pakhat um. Cucu kan ralkap hna pawl caah khin zei nawlbia hmanh kan ser lo. Global Sporting Committee nih kan hreng hna lo, kan tlai hna lo. Anmah nih zalen zalong tein raldohnak kong ah ral an doh khawhnak ding tu kha tha kan pek i an hriamnam le a herh baumi support tuah ding tu kha kan ṭuanvo a ngan bikmi si timi kha kan i tlaihmi si ramdang lei nih hin. E cu lawng si lo, policy lei ah siseh khi mi miphun huap in rianṭuannak kong lei ti bantuk belte ah khan cun a herh ahcun herh ning tein biaruah ṭinak le cun ko ram chungah public administration kong ti bantuk pawl tete ah siseh ruahnak cheuhnak le tlangtlaknak ti bantuk pawl kha cu ramdang lei supporting committee zong nih hin a herh ti ning in i telh veih ding timi kha bylaw te kan ser kan nei e timi kha a hmasat cem ah CDF Lautu kong he pehtlaih in na von ka hal caah khan mah vial lawng kha in chim kho ning law zaangfahnak te nai te ah CDF Lautu ralkap lei in zei kan ti lai Mokha Mongdai nih khan a den hna i an thingkung thingkung nih an sakhan te hna a pur hnawh hna ti bantuk te hna um ra an do i zeitin hma an pu te bantuk te hna zong kha um ve ko na tein ral lei kong kha zaangfahnak tein tuzan hin chim kaa tim lo i chim ding zong kha tam tuk ka nei lo e ti te khan ka van leh duh. Hello. Se Pu Peter bia na kan chimhmi cungah kan i lawm tuk. Lautu CDF kong lawng si loin Lautu miphun le tuanbia na kan chimhmi he ṭha tuk kan i lawm. Keimah lawng si lo mipi cheu nih cun mah bia na chimmi hi a voikhatnak kan hngalhnak a si ṭheo lai ti ka zumh. Nan tu Lautu CDF he nan thawkka a si na ti ko nain nan ṭhawng bak timi he ka rak hmuh i kan lawmhpi tuk hna. Nan plan suaimi vialte zong hi Pathian tu nih tlamtlinnak in pe ko hna seh. A si ahcun question pahnihnak ah kan lan le e CDF he an dirnak kum hnih reng lo a si cang tikah zeitindah na hmuh hna ti na kan chim kho lai maw? Cun zeitluk in dah ruahchannak na ngeih hna timi zong he chim ding in kan rak sawm. Okay, pakhatnak cem ah kum hnih an dir cang caah timi phrase kha hman ka duh lo i kei cu kum hnih lawng an si rih ruangah tin ka thawk lai. Kum hnih lawng an si rih a tuan tuk rih. They just started. Kum hnih reng lo te lawng si. I pakhatnak cem ah kai lungsaknak te kha chim ka duh. Kai lungsaknak cu zeidah si ti ahcun uknak a hramhram in Kawlram an lak khawh in mino tete a simi hna nih Gen Z mino tampi nih kan miphun lakah miphun an dawtnak kha mei bantukin a alh i an tho i an kut a nemmi te computer a tongmi le cafung a tongmi nih khan automatic le rifle le puahceh meithal an i tlaih i chosang an kai training an kai an an thlan hripi chuak i an nonak vialte mino an sinak vialte kaltak in ramtang an kai. Nungak kan nungak tete hna tampi zong hawidang bantukin i hruk ei le nuam in biakinn kal le nuam in mu an duh ko lai na tein kha an duhnak vialte ka kaltak in ram le miphun caah khua le ram caah kan dirkamh lai. Hi uknak ṭhalo hi kan dirkamh hrimhrim lai, kan doh hrimhrim lai, teilak in kan doh lai tiah biachahnak he kan thih zong kan nun zongah, kan dam lo zongah, kan zawt kan fah zongah, kan thisen a luan zongah ti an thei ko. Cu bu in cun biachahnak an tuah i biatiannak an tuah i ramtang an lut. Khakha hmuh tikah M16 an i tlaih i rifle an in tlaih i thlandi le zang cangvut le fikfa lakah an um tikah hihi kum hnih chung kan rak kalmi ah Chin tuanbia a thar an ṭial. Chin tuanbia kan pupa hna nih thisen luan in kan ram an rak dirkamhmi kha kha tuanbia kha an thok ṭhan. Lal Luai Thai Cawn Lautu lei ka chim ahcun Thong Ling le mu Thai Cawn Cawn Bik Lal Luai ti bantuk Laitlang lei mi ralṭha hna ralṭha huaisen hna i an thisen nih a auh ṭhan hna i vawlei cung vawlei chung in cu thisen nih auh hna i an dir ṭhan i ram le miphun ca te an rak dir ti ka hmuh. Kai lungsak tuk kum hnih chungah. Chim ding tampi um i lungsak tak ral an do i teinak he tampi an hmu. Hriamnam belte tlam kan tlinh kho hna lo. Hi kum nih kan kalmi chungah hin hriamnam ṭha kan pe kho hna lo. Ramdang ummi hna tampi zong nih thazaang he tiah kan chuah ceu ko. Kan thazaang um ek taktak in ramdang mi zong nih kan chuah ti ning lo ka palh lai lo. Million million bak in phaisa a kal. Natein hriamnam ṭhami cawknak hmun um lo. Cawk tik zong a man fak tuk. M16 pakhat cawknak ding ca a ting zaza an si. Cu karlak ah meithal lei an rak hlen hna, an rak thawi hna India ram ah. Mifir veizat kut ah an phan. Hriamnam tlamtling kan thlaih khawh hna lo tikah hi ka zawn ah hin cun kai lungsak bak lo. Kai lungsak bak lo. Uniform ṭha tein pe kho dih hna usih. Hriamnam ṭha tein pe kho dih hna usih law hi kum hnih chung zong hin zeitluk ai dawhmi ralkap dah an chuak lai ti ka ruah tawn. Dothlennak tuah lio si caah i khawndennak tete um. CDF Lautu hoih in ka van chim deuhmi siseh law zaangfahnak te a dang lei kong kha hi kum hnih chung si kong ah khan ka huapmi si loin CDF Lautu area kong ah khan chim duh ning law dothlennak lio a si caah i khondennak le biaceih le khondennak ti bantuk kha hrial awk ṭhalo in tampi a rak um. Dalan case ti bantuk tete le a dangdang pawl zong cu um ve. Natein cu pawl vialte piatana hriamtlaih ruangah chuak kho dingmi piatana vialte zong kha CDF kan nau le na nih minimize an tuah tiah ka hmuh. A tlawm khawh chung tlawm in an tuah absolutely free in cun an tuah kho ve lo. Khondennak tete a um. Thisen lotnak tete zong tiang kha a chuakmi a um i kha pawl kong kha tuzan han chim cu kai tim lo natein ral cu pei kan thawh cu. Zakhat ah zakhat an an thlu peng ti zong hi ka chim kho bantuk lo zakhat ah zakhat an palh peng ti zong hi ka chim thlu kho ve lo. Biaceihnak caan cu hmailei ah investigate tuahnak caan cu a dang tu in va um te ko seh. Ral thawh lio si. Ral thawh lio si takai khondennak a um timi hi a chim ka duh. Cun zeidah um rih tiah cun caan karlak ah zei kan ti lai khua le ram ah a nuarmi kannih khua cu kannih pu cu CDF kan bawm lai lo kan chan lai lo ti bantuk tete hna kha caan karlak ah khan zeimaw zat cu a rak um ve. Kha pawl tete kha kai lungsak lonak khi a tampi um ve. Pakhat pahnih an fale te CDF in an zam ca fung an tuk ca a nuarmi ti bantuk tete zong khan rak um ve. He he tiah ramdang kal ding rumro a rak forhmi hna zong khan rak um ve. Cun a palinak ah a hmasa bantuk in ka chim bantuk CDF Lautu hi kan global supporting hna cu kan thok hi atu lawng hi ai thok a phusa a lit saling si kan nih cu. Mah tikah atu ah hin daihnak kong hna ngingchiai kong hna rak kan chim u law kan hnakhua a lut lo. Kan hnakhua a lut kho rih lo. Sorry si. A chim zong chim hlah sorry bak si. Bak. Thathawh i i hrim ṭhan cuahmah lio ni si tu lio ah hin. Puai ma ṭeih te mu kan thi dai rih lo. Kan nau le hna nai te bak ah election hruaitu thar hna nih thim conference na ramtang ah do te tlamtling tein an tuah upa thar hna nih thim upa ṭhing hna ai din mi te zong cu an ve. An tha nih hrim ṭhan i nai February March bak ah khan he tiah an thok than cuahmah lio si e. Cu tikah a tlangpi in ka chim ahcun kum hnih chungah hin CDF ralkap lei in cun kan uarmi kan lungtlinmi tampi um. Ramdang lei support lei dirhmun in bukhat le bukhat ṭha tein rian kan ṭuanṭi thiam lonak tete hna hi hmuh tikah cun lungsia rem lomi cu tampi um rih ko e. Natein khakha kan lungdonghnak si loin hmailei ah kan kal chin thluahmah ding le kan i remh ding le kan sersiam thluahmah ding kan pehtawn chin thluahmah ding mu mirang holh in cun we need to put the puzzle together. Puzzle kha amah le kuat cio te kan chiah ṭi ko kan pehton khawh ding cu aa dawh tukmi puzzle kha chuak te ko lai ti kha mah cu kum hnih chung kan kalnak kong ka chim cutin cu ka van donghter ka lo. Kan lawm tuk Pu Peter. A si kum hnih te lawng a si rih ko nain kan ṭhawng tuk. Na chim bang in ṭhangcho Gen Z kan unau pawl an ṭhawng tuk hringhran. CDF kan unau upatnak tampi kan in pek hna. An pum le thazaang pek in kan ram miphun caah rian an ṭuan. Ramdang i khuasami mipi kan thazaang atu tiang cu a ṭhawng bak ko tiin ka hmuh. Nain kan thazaang he der hrim hlah usih. Hi ral he kan tei hrim hna lai. Kan ngeih cawk thazaang rak chuah chin ding in kan sawm hna. Si ahcun tu cu na thinlung i a ummi siaherh bia minute 10 in 15 chung chimnak ding in kan rak sawm. Okay. Minute 10 15 nan tlawmpal te van sau deuh kho men lai. Atu zan ah hin siaherh tukmi pakhat ka nei. Mah cu cu zeidah si ti ahcun tui ma ṭeih te bu kan thi a dai rih lo. Ral doh caan a si rih ko timi hi tuzan han chim ka duh. Vawlei cung ka zeitindah thil a cang ning si? Kawlram kong he pehtlaih in boruak politic boruak zeidah si timi te zong kha a tlangpi in biahram dom mah mah ka cun van chim ka duh. I atu ah hin zeidah lar vawlei cungah Kawlram kong ah ASEAN i five consensus timi mu ASEAN ram nih five point consensus an ti. Mah hihi a lar. Vawlei cung ah cun mah hihi reference an tuah dih zeika ram paoh nih an tuah ti si lo US dah ti lo mu an tuah. Cu five point consensus hi UN Security Council zong nih khan A hnu bik an tuahmi meeting ah khan five point consensus kong kha an chim, reference an lak i hi ning kan tuah lai ti tiang khan telh. UN Security Council resolution ka palh lo si ahcun 2669 si lai. 2669 UN Security Council an rak tuahmi ah khan a hnu bik Kawlram kong ah pehtlaih in cun bia an chahmi si tiah ka ruah. Kha khan ram 15 nih vote pek ding a si i ram 12 nih an vote yes an ti, an lungtling. Ram thum nih abstention vote an pek. A sullam cu Jane i ram thum nih khan vote an pe lo, no vote. Yes zong kan ti lo, no zong kan ti lo. Mah kha cu a tam deuh cu democratic ding cun yes lei ah an um ve ko ti usila kan palh lai lo. Cu ram thum hna cu Russia, China le India an si. Khuaruahhar simi cu India hna kha vai tel ve. India hna zong khi a poi taktak i geopolitics kan timi khi Kawlram i a pawngkam ummi ram pawl hna mu, geopolitics cu Kawlram i a pawng nichuah le nitlak le chak le thlang lei zei ram dah um timi kha si ko cu. Khi geopolitics kan zoh se cu kan chak lei Taluk um i kan nitlak lei India um, kan hmai lei a i Thailand um, Thailand um i Russia khi cu a pinpi a va si ko na tein vawlei cungpi van huap ahcun Russia khi China he a van i pe i Russia nih Kawlram cung influence tampi mi zong kha um kho ve. I geopolitics in kan zoh si ahcun kan pawngkam kan innpa le hna nih Kawlram kong ah hin kan lungduh ning, tlangcung mi hna lungduh ning le chanthar mino hna Gen Z le democratic movement pawl duh ning in an hmuh ning hi a kal tuk lo tikah ngaihchia ngai cu si. E atu ka chimmi ah khan UN Security Council Resolution 2669 kong kha tlawmpal te van chim ta ka kha khan ASEAN five point consensus kong kha an telh chihmi kha hmuh khawh si. I kha khan a bik in an chimmi cu peace process, peace process ti bantuk pawl kha tampi ai tel. Kha khan zeidah ai tel ti cu Mirang ca in tihin an ti. We urge while acknowledging the central role of the ASEAN in finding a peaceful solution to the crisis and encouraging the international community to support the ASEAN-led mechanism and process in this regard. Ti bantuk an tel. Tabo cu ASEAN nih five point consensus an tuahmi ti bantuk pawl envoy an thlah ding ti bantuk kha UN nih kan pompi, mah hi kan duhmi si ti bantuk kha a tawinak in kan leh khawh ko. Natin UN Security Council nih bia an chahmi ah hin an telh chihmi cu Aung San Suu Kyi thlah ding, Win Myint ti bantuk le thongtlami tampi a dang hna kha thlah ding, Rohingya kong ti bantuk tiang hna kha a hlei in an chap. Le ASEAN five point consensus cu dah zei dah si? ASEAN five point consensus hi April thla 2021 ah Jakarta khua an rak tuahmi meeting an rak chahmi si mu. Hi ah hin point panga ai tel. A pakhatnak cu zeidah si ti ahcun there shall be immediate cessation of violence in Myanmar ai ti. Kha and all parties ti an pe shall exercise utmost restraint an ti. A sullam cu violence raldohnak kha immediate cessation ruah lo pin daiter ding, a hramhram in mi tuah ding mi kha a hramhram in daiter ding ti si, violence kha daiter ding ti si si mu. Le pakhat hnu pakhat in ka kal lai. Mah ca cun first point i hitin an chimmi hi zeidah si tiah cun interpret kan i palh lo ding a biapi tuk. A sullam kan leh kan i palh lo ding tuzan i chim ka duhmi si. Immediate cessation of violence timi cu February thla ah khan Min Aung Hlaing nih ana ting. April thla ah mah hihi ASEAN five point hi a rak chuakmi si. Cu tikah mah hihi tlangcungmi a kan tinak si lo. Ethnic ralkap pawl dai cang u a kan tinak si lo aw. Min Aung Hlaing ka daw dai na violent tuahmi hi sawh deuh an tinak tu si. Hihi a phundang in i lak i tlangcungmi hna peace talk, peace process kan tuah hau ti kan i lak ahcun kan palh tuk lai. A si lo. Interpret tuah kan i palh lo ding kha atu zan ah hin chim ka duh mu. Peaceful solution nan tuah lai ti ASEAN nih cun a ti peng. Okay, a pahnihnak ah zeiti constructive dialogue nan tuah lai ti. Cu a pathumnak ah zeiti a special envoy, ASEAN chair nih a special envoy a thlah lai ti. A palinak ah zeiti humanitarian assistance pek si lai ti. A panganak ah special envoy ṭhiamṭhiam kha delegation pawl kha Kawlram ah thlah ding ti kha ASEAN 5 point consensus ah kan ai telmi si. Kha atu zan ah chim ka duhmi hi ASEAN 5 point consensus hi aho ca dah an tuah? Min Aung Hlaing ca an tuahmi si. Kawlram ralhrang hna nih tlangcungmi le miphun a hmemi hna kha Rohingya telhchin a hramhram an hrawmpreng dih in an thah sual lo ding in an kut an tlaihnak dawh a si aw. Tlangcungmi hna CDF hna nih surrender tuah ding in daihnak rak kan tuah u tinak ding ca an sermi a si lo timi hi atu zan ah hin chim ka duh. Mah caah cun u le nau hna ramkip a ummi Chin miphun vialte hna atu zan ah chim ka duhmi cu kan thi dai rih lo. Tuimat peih te bu ral kan do lio si. Mah caah cun ASEAN nih peace talk tuah u, negotiate tuah u a kan ti ko cu teh. UN Security Council zong nih cun cucu pei a chirchan ko cu ti rumro kha kan i lak ahcun dik lo. Kawlram ah saupi rak ummi Derek Michel timi kha Irrawaddy zong nih siseh, AP zong nih siseh interview an rak tuah. Mah amah le bang nih khan cun Derek Michel nih khan cun ASEAN 5 consensus he a sullam Kawlram thlennak ca zeihmanh effective nak a um lo e ti. Amah nih cun uar lo. Mah ca cun pei US nih a tuahmi Burma Act ah khan ASEAN 5 point consensus ko he herte tia zong an tel lo cu. An an phetha re a kam an chiah. Burma Act ah khan zei hna dah ai tel lehlam? EAO timi ethnic armed group hna kha bawmh ding ti hna kha ai tel. Technical assistance hna pek ding ti tu hna kha ai tel. US an dirhmun cu ASEAN 5 point kan cohlang ti si bak lo. Kha vawlei cung ram hruaitu dirhmun a dir cawm US a dirhmun kha mah kha ka si. Cu tikah kan politics Chin miphun hna nih kan politics khat lei ah geopolitics ah China, Russia le India nih fak tuk in tawhlan i an dirpi lo ti ko si lo kan palh lai la tawi bik nak kan chim lai. A ka chimmi sau tuk ahcun tlawmpal van ka stop pah ko law ka van peh ṭhan ko lai ma next ah hlasa ding hna zong khan van pan rih rua lo. Tlawmpal van peh rih ko ning law mah kha kha si. Cu tikah Chin miphun nih atu ahhin peace timi kan chim caan si rih maw? War kong kan chim lio si. Barrel kong kan chim lio si. Bloodshed. We talk about bloodshed, man. It's bad, but you know, a chia kha ngai ko. Thisen chuah kong kan chim lio si tu lio ah. Thisen a chuakmi hna bawmhnak kong kan chim lio si. Ramdang ummi hna zong nih zeitindah kan bawmh hna lai, phaisa zeitindah kan thawh lai, 25 million na kan chuah lai, ra Chin miphun hna zeitindah hmunkhat in rian kan ṭuanṭi khawh lai. Mah kong kan chim cuahmah lio si. Kha chim kha kan dai lai maw? Kan dai nai sai lai lo. Ka ruahnak ah, ka zumhnak ah Chin miphun hruaitu ahohmanh nih daih ding kong a chimmi an um rih lai ti ka zum bak lo. Ziah atu cu pei kan thok cu ka bia hram thok kan kai ning law CDF Lautu hna cu kan i thok ka bantuk dawh a si rih cu. A si rih cu. Atu zan zong hin Rungtlang Au Thong nih a kalpi mi Au Thong si. Mah cu si Hakha cu kan khualipi si. Kei cu Hakha he khual ka tlun chukcho ah ka pal chukcho pah Hakha khuasami cu ka si lo nain Hakha cu kan khuapi si. Chin miphun i khuapi si. A biapi tuk. Hakha khuapi a biapi bantukin CDF Hakha zong an biapi tuk. Cucaah cun a dang CDF kha fang hra nan bawmh hna si ahcun Hakha CDF cu fang 15 fang 20 bawmh ding an si ti hi kei cu ka pom ning si. Why? Kawr ah um cu Kawr an um i atu ah hin mu atu ah hin drone ṭha ṭha hna nei usih law Rungtlang khi thu den in deng kho usih law Rungtlang khin zam hna seh law Chinpi ne lut lai ye ya bi ti man kan cing ya khawh mi ka si cu. CDF Hakha an ṭhawng hrim hau. Kan bawmhchanh hna hau. Kan dirkamh hna hau. CDF Hakha zong an cak taktak kha hau ve. Atu lio ah dothlennak tuah lio pakhat belte cu tahchunnak chim ka duhmi te a um. Mah cucu zeidah si tiah cun pabu timi mu tlak in lung lung kha an den an den i muidawh ngai te a chuak khawh ding a denmi pa kong si. Cun cun pabu kha lung hmanthlak kha dawh tak ding sia pungsan te maw a den pah a den pah khin sia ki kha fak deuh in a den a tlongh sual ahcun sia pungsan ai dawhmi te kha chuak kho tawn lo. Mah ta mah caah cun rul bantukin fim zong kha hau ve. Kan duhsak cakmi he tiah kan dirpi lio ah khan Hakha khuapi a himnak ding zong he khat lei kam ah ruah chih hrimhrim ka hau ve. Ral cu kan doh ko e. Ral cu kan doh ko asinain kan doh hnawhchannak kha mipi kilvennak le himnak ding kha ruahmi kha si timi zong kha ruah chih peng kha hau ve ti kha tlawmpal te cu cu tluk ka chim ah khan zeidah si ti kha zapi nih khan nan theih khawh tukmi kha a si ko lai tiah ka ruah. I Thantlang cu a kang i a rawk dih kan mitthli tla kei Thantlang a ṭhangmi ka si by the way Lautu ka si ko nain Thantlang ka ngakchia tin primary in high school tiang Thantlang siang kaimi ka si tikah Thantlang phungki cawng va kan rak pel tawnnak kan ngakchia lio i buhva le lahva tiva kan rak kal tawnnak hor le kuang vialte phungki cawng bo in khi sizung tiang kau ti kun tiang ah mei meici nih a kan kah kah rua ti awk in a rawk dih nihin caan ah hin ngaihchia ngai cu si. Natein a dong lo, a dong rih lo. Kha kan ngaihchiatnak kha dong rih. Kha ngaihchiatnak kha kan miphun tungmer ṭhannak ding le sersiam ṭhannak ding le kan miphun i zalennak kan rak neih tawnmi mu Mirang a rak kai hlan ah Chin miphun cu independent villages ti rak si. Mah tein a rak i ukmi miphun, mah tein a rak i zohkhenhmi miphun kan si. Kha miphun kan sinak, kan zalennak kha lak ṭhannak ding ca thazaang tu si timi kha van tel chih ka duh i. A si ahcun tlawmpal te hi kong ah hin ka a sau tuk ka chim sual lai caah next ah khan tlawmpal peh chih ka duh rih mi tete um. Vawlei cungah zei bantuk ngingchan process tier 3D le a dangdang tete pawl kong hna zong kha chim chih ka duh rih caah kha vialte kan chikhat van pause rih ning law host sin ah ka van in pek ṭhan ta ka lo. Se Pu Peter na biachim ṭha tuk. UN Security Council zong siseh, ASEAN 5 Point Consensus ca zong siseh, amah kong vialte thawngpang na kan chimhmi cung hin kan i lawm. Se tu Pu Peter nih a chim bang khan a chimmi kha rak nolh ṭhan ka duh i vawleicung hruaitu ramdang nih cun zeitluk in dah kan dohmi hi peace tuah ko u tin a kan ti zong ah thawng chim ko u si ti hin mipi nan sin zong ah ka rak chim ṭhan duh. Kan unau thisen a luang i tam tuk cang. Dai nai sai hlah usih. Miphun dang nih cun zeitluk hmanh in kan mitthli tlaknak le kan thisen a luangmi a man le a sullam he kan theih thiam piak bal lo. Thawng chin ko su tin kan rak sawm hna. Pu Peter, na biachimmi a ṭha tuk. Nang hngalhnak le na fimnak cung zongah upatnak tampi kan rak pek. Asiahcun atu he Pu Zabiak nih a tlawmpal te halnak neihmi halnak ding caah caan kan rak pek. Paris caan na vun ka pek i ka lawm. Halnak le kha kal atu kha amah nih a vun in kalmi kha tampi um ko ca kha amah tu kha a Peter tu kha tampi biachimnak tu kan vun pek te lai. A donghnak lei tu hna hal ding tete hna kan ruah ning in a vun chim lomi te hna um sual cun hal chap dingmi hna ma cu kan vun hal te lai ti kha hram vun domh ta ka duh i cun Ka hin tuzaan a kan zohtu vialte nan cung lawmhnak tampi kan ngei. Cu lawng si loin a hleice in Rungtlang au thawng kan i lawmh khunmi cu Peter zong Mirang nih an ti caan cu tangka si ti si tu hi caan ngeih lo karlak le caan atu lio ah har tuk lio meeting tamtam phunphun le mah le personal caan dang tampi tuah dingmi na ngei ko lai natein Rungtlang au thawng zongah hi bantuk in biaruah ding caan kha na vun kan pek caah khan na cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha a vun chim ka duh fawn. Cun na vun kan chimhmi te kha ngaih nuam zong a si bantukin ruah awk zongah a herhmi tete tampi na vun chim chih i cun tuzaan mipi zong nih hin tampi khua kan ruah lai ti zumhnak ka ngei. E, makhat te kha ka vun chim ta phot ko lai i update te hi vun tuah ta ka duh. E, tuzaan hi kan hlasa hi an vun busy deuh ngai, an vun i manh deuh lo caah khan volunteer cio si tikah zarhpini cu i pumh te pumh din biaknak lei in a program he tete hei ti bantuk le vai te khan neih ca khan hlasa khan rak ṭhut khawh lo mi a si ti kha ka lak vun chim duh ka lak hna i an vun tat manh sila hlasaknak zong kan vun ngai te hna lai. Update tu ka vun tuah ta lai. Update ka vun tuah lai i biak ka hin biak lian lunghnam sinin zakhat mi hi kan chim lengmang ko lai. Biak lian lunghnam hi amak ngai kan ṭhut fatin te tluk hin zakhat zakhat ti a rak rawn peng, a tlawm cem zakhat hi a rak rawn peng mi si. Hi na cung lamhnak tampi kan ngei. Nangmah pumpak kan in thei lo nain ka hin rungtla au thawng nih siseh Hakha CDF nih na cung lawmhnak tampi kan ngei timi te kha a vun chim ka duh. Cun ka han Mark Thaceu dollar 50, Roslyn Chin Thaceu dollar 50, cun Cung Tin Sang Cung Tin Sang silole James Zir te mah nih khan dollar 50 kha tuzaan ah Hakha CDF ca tiin an rak rawn i nan rak rawnmi kha tlamtling tein kan rak hmuh timi te kha vun chim ka duh i kan zapi tein lunglawmhnak kan kut kan vun beng ta hna lai. Si kan i lawm tuk hringhran. Kan ṭhutmi hi caan tampi ah fundraising kan tuah cu a si bak lo. Asinain khua le ram miphun tu lio ah ral a do cuahmahmi kan si caah zei dirhmun dah kan phak i zeitindah kan mipi hi thazaang kan i pek lai tiah heh tiah kan mifim thiam hna kan pale hna kan ule hna khi zei lai zapi caah thazaang zeitin an i lak khawh lai, zei bantuk dah thazaang kan pek khawh hna lai tiin a Rungtla Au Thawng nih khan a fawinak chim ahcun vun tuahmi a si ko caah khan tangka kha tampi a luh cun kan lung aa lawm. A luh lo zong kan tha chia lo. A peng cio in a tlang cio in le a khua cio le a sang cio in khan heh tiah Hakha CDF ca khan ṭan nan rak lak ciami a si ko timi te kha a karlak vun chim chih ka duh i tu lio ah vei te tu vun chim sap ta ka duhmi cu atu tiang hin nizan ti ni tiang zong kanmah Canada chung zong ah siah cun USA lei zong siah bia a halmi an kan halmi ummi cu Hakha atu hi vei ah Hakha Sport Team of North America hi zei bantuk dah nan si cun Hakha lawng bak man nan si hei ti Hakha khuasa mi lawng man nan si ti bantuk pawl hna kha atu tiang ti hi a kan halmi kan um an um ko i kan au lengmang ko na tein au lengmang ko zong ah khan tiang lo te an ngaih lio he aa ton lo khan cun rak theih lo a si ca khan vun pe vun chim ta ka duhnak cu ka hin Rungtlang Au Thawng hi CDF Hakha Sport Team of North America nih form mi a si i a fawinak chim ahcun kan ralkap hna caah thazaang peknak le cun kan ralkap hna caah zeidah fangkhat fanghnih te kan kawl khawh lai tiah a chimrelmi Au Thawng si cu CDF Hakha Sport Team of North America nih khan form mi a si. Cun CDF Sport Team of North America cu Hakha Sports Team of North America cu zeidah mi zeidah kan si ti si ahcun USA le Canada fonh in dirhmi a si. I Canada tu cu local bantuk tu hin kan vun i ruat. A chan cu ram pakhat kan si nain vun chim ahcun kutdong in hin vun i rel khawh kan si. Hakha hi tlawmte lawng kan um caah i USA le Canada fonh in form mi a si. I cucu cu zeidah a si rih ti vun nolh ka duh rihmi cu CDF Hakha Sport Team of North America cu chung ahcun zei bantuk dah kan si Hakha CDF timi cu zeidah si ti si ahcun Mi E peng, Senthang peng, cun Zokhua peng, cun Hakha khua chung i khua sami vialte hna khi Hakha CDF timi cu mah hna pali fonh kha kan si timi te zong kha mipi nih kan theihpi law atu kan chim lengmang. Rungtlang Au Thawng cu Hakha kong kan chim caah kannih Hakha cu kan ti caan um lai. Kannih Hakha CDF cu kan biapi tuk kan ti caan zong um ko lai. Nan hna hrimhrim kha rak khatter hrim hlah. Hakha Rungtlang Au Thawng cu Hakha CDF kong chimnak a si caah le Hakha CDF thazaang peknak le fund kawlnak a si caah khan a dangdang a dangdang CDF zong an siah cun CNA CNF zong an siah an biapi lo an ṭhawng lo cun ral teinak dingah biapi men si lo tiah kan chim duhnak si loin kanmah Rungtlang Au Thawng kha cu Hakha kong kan chim tawn ca tu ah khan Hakha CDF kong tu kha a si a tam deuh aa tel tawn caah nan hna rak khatter hrimhrim hlah timi te kha vun chim ka duh i nizan ti ni hrawng ah vun ka halmi an um caah khan kha kha a karlak ah kan rak aunak kum hnih leng kum thum chung zong kan vun lut cang ko nain a hram thong kan au lengmang mi si ko nain makha mipi nih an aa laklawhmi kan um sual rih pah caah khan ka te kha philh lo te tun khan kan i khat dih ko dothlennak thazaang ṭhawng tein kal khawh cio i ti khan teinak chungah kan luh khawh nakhnga ca dingah a lamkip in kan vun i zuammi a si timi te kha vun chim vun chim ta ka duhmi si i cun Peter kha biachim ding tampi a ngeih ko caah khan amah nih a rak kenmi kha vun kan chim thluahmah selaw caan zong tampi kan nei rih tu hi Mah ca khan a donghnak lei tu ah khan question tete hal duhmi tete hoi hna a chimmi lila chung in siseh asilole a chim rih lomi chung zong in siseh hal dingmi tete hna um si ahcun ka vun i tanh ṭhan ti le update tete zong kha kan vun tuah ṭhan ti lai timi kha sila Paris na cungah lawmhnak tampi ka nei. Se bia tlawmpal te na kan chim piak caah kan i lawm tuk Pu Za Biak Lian. Se thawngpang ṭha pakhat te rak chim ka duh e atu biaruah dingin kan sawmmi Pu Peter nih zeitluk in dah Hakha CDF a dawtnak ca van langhter atu he zanga bak Hakha CDF caah a rak hlut kan i lawm tuk kan kun rak bengh piak hna usih. Kan i lawm tuk Pu Peter. Na ruahnak lei zong siseh, na fimnak lei zong in siseh, cu lawng si loin na ngeih tawk phaisa zong tin zeitluk in dah Hakha CDF na dawt timi na ka langhter piakmi cung lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun ka pasiang nih part 2 ding caah question a neihmi hal ding in caan ka rak pek ta. Siseh, Paris biahalnak cu ka nei le ka nei lem lo. Asinain lawmnak kha tawite ka vun chim ve lai. Tuzan ah tu i Rungtlang lai kan zotu nan zapi cung kaa lawm timi te kha tawite vun chim ka duh. Cun kan Friday ah khan Zophei pastor pa kan sawm i comment ṭialmi te kha tuzan ah vun chim ka duh i zei ruang dah Rungtlang au thong ah Zophei Zophei kong hna cu bia nan ruah ti bantuk hna kha comment a ṭialmi an um i hi Rungtlang au thong hi nan theih bantukin a umnak a tonak cu Hakha si. Tuzan zong hin Lautu lei in upa kan vun sawmnak he kan vun komh ka duhmi khi si. Hakha khuachung khuasa mi vialte khi miphun kip kan tling aho paoh Hakha kan i tlum kan i tel timi kha fianter kan duh caah khan tuzan zong kan vun i sawmnak si. Cun a hmaan te biachim mi zapi nih kan duh tawn lo. A ngaingai kan ti ahcun atu bantuk Lautu hei ti bantuk khi Mara hei ti bantuk kha a hlan lio deuh ah te atu cu si lo natin Laimi nih khan minority ti bantuk in kan hmuh hna cu. Cun an kong zong khi cawn kan i tim lo. Atu ah hika hin Salai Peter Biak nih Lautu khua kha tampi an um ti tu ah hin atu a ngaimi vialte kha Lautu peng ah khua zeidah um timi khi question van hal si zeizah nan chim khawh lai ka ti. Mu khua thumpi na chim khomi nan tlawm ngai lai ngai ngai kan ti ahcun i hmailei ahcun kan mah kha zei ruang khan si lo kan cozah chiat ca si hmailei ahcun hi Laitlang Chin State chung i ummi te a bi te tal cu kan kong hi thei tu a si timi khi keimah pumpak cu ka sadu tha ngai si khoi zeizah kan um hi ti bantuk mu cun si kho sel i tlawn hna man khi tlawn awk ngai ngai khi ti hin highway pi hna ka vun nei diu selo te i tlawn tara zo i tlawn hau kan hnu lei ah Palewa peng kong he tian au i ma chu ka timi cu atu lei sang Palewa kong he au hlau ka te Palewa Lai ram ah Palewa aa tel timi man zapi nan thei lo kan theih lo mi si tiah khi ka ka lungfa lung hin ka rak chim bal le kai chim duhmi cu a Laimi hi pakhat le pakhat i thei usih cun Laitlang mi miphun vialte hi ai thei dih usih kan holh aa khah lo zong ah i tu tuzan i Salai Peter bia angki khi zoh ko hmanh u zei angki ni si Lai angki si ko cu ka bantuk khi si kan i khat dih kan pi kan pu aa khat mi kan sinak kha atu chan chan thar ah hin fehter ti kan duh caah khan zei kan ti lai Thantlang kan sawm Zophei zong kan sawm hna atu Lautu kan vun sawm tlawmpal a um lai ti khan dangdang ti zong kan i sawm hna lai ti i Hakha khuachung hrimhrim ah kan Lautu le Mara hai khuasan tam ngai cang i leiba cawn ke man ka cawh tawn hna i tutan dothlennak zong biatak tein nan tel lai nan tel lo cun capo nan innka hrenh ve hau te lai tiah ka ti hna i makha capo si kan i tel hna lai tunai zong ah hika hin Salai Peter Biak nih Hakha biapitnak kong a vun kan chim piak cang keimah pumpak cu kaa lawm tuk kan ral hi a ngan tuk mi si kan zapi bawm si timi te karlak te vun ten ka duh cun Tukum ah hin CDF Hakha hika North America team nih kan i timhmi 2.5 million si 1.2 million kan phak cang timi te kha tuzan thawng than ka duh. Atu bantuk in zan khan nan i telmi khi a tlawm timi lo na tiin nan van i phone cio cun offline zone in rak i tel nan kan bawmh caah nihin ni tiang kan dir khawhmi hi Rungtlang au thong kan rak au ka ah kan Paris le keimah khan kan hmuh tawn mi si mu kan rak au lengmang ti khan a va kal lengmang ti hin kan van i chang thluma kan van kal thluma i tukum ah 2.5 kan ti 1.2 bak hi Hakha ca a chuak a chuak thluma le atu zong hi phaisa ra cu ma tang ko si kan ral hi kan tei hrim hrim lai Pathian kan biakmi kan nih Laimi te Pathian a kan dawt tuk i Buddhist rampi chungah kan um natin hika in American missionary nan ra i Kawl pawl in cohlan lo mi kan rak cohlan i nihin ni ah hin a sasawh si hrimhrim lo kan nih kan biakmi Pathian nih teinak kan phakpi hrimhrim lai timi hi kan zumh caah khan ṭang rih ko si timi te kha tawi te fornak vun chim ka duh. Cun tuzan hin a bau mi hi nan zapi nan theih lai. Hika hin kan pu Thawng hi a bau i anih hi kum khat chunga din lo a Laitlang zong keimah kan tlung ti thlani chung ramlak ah kan va um ti a kiar i ka nung tlang thong tukum i amah in charge a si amah nih a kan hruai i tuzan zan khat te hi vacation a la ve mah ca cun tuzan in hmuh lo nak si timi te zong chim ka duh i riantuannak ram cio si ca khin kan team hi a caan ah tu bantukin hlasa zong kan bau caan um cun kanmah host zong sia kan bau caan kha um lai kan thei thiam maw sanatein every Friday le Sunday hi cu tlot lo te kan rak tel ko lai timi te vun chim ka duh i tuzan ah tampi na kan zo ca kan lawm tuk timi te kha vun chim ka duh tu cu Paris na caan kan pek ṭhan lai. Se bian chimi zong kan lawm tuk ka pasiang. A si ahcun kanmah kan team nih cun caan tam ngai kan rak lak cang tikah khan atu cu Pu Peter sinah khan caan ka rak pek ṭhan le Pu Peter nangmah nih bia a herh na timi na siaremmi dingmi paoh kha chim ding caan kan rak pek. Hello, Paris. Second part ah van thok ka duhmi cu American tuanbia ah American history ah American Union pi hi an rak sernak ding ca hin a rak fawi lo. Cu ahcun he tiah colony state dang tete kha an rak um cio. Cu ahcun sal zua a duhmi he a duh lomi he an rak i ṭhen i civil war an rak tuah i minung tampi minung thong 94 leng hi KIA kill in action an rak ti. War ruangah a thimi hi tam taktak hi an rak um. I cu ahcun American ram hi rak funtom ding ca an rak i zuam lio ah bia a rak larmi pakhat a rak um ti si. Mah cu zei dah si ti ahcun 1754 kum ah The Pennsylvania Gazette timi magazine kan ti lai cu cazual ah khan cartoon pakhat te khi an rak suai. Ca cu an rak ṭial. Mah cu a rak ṭialtu hi Benjamin Franklin a si tiah atu hnu ah hin theih a si. Cu ah cafang te cu zei dah si ti cu cartoon a si i rul khi an suai i a karlak ah khan a cat buk. I a tang ah khan zeidah an tial cu join or die. Join or die. I peh lo si cun thihnak. Khatlei kar le cun naa peh lo cun na thi lai tinak. Hi bantuk kha an rak an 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 rak ṭialmi kha hmuh khawh si. Cu tikah Confederate kan ti lai cu American ram chungah mu raldohnak ah khan zeidah rak um te cu i fonh hau kan i union hau union kan ser hau ti kha rak lar tukmi lio kha si join or die i kan i peh lo ahcun kan thi lai khatlei kap ah atu dirhmun in kan leh si ahcun kan i lungrual lo si ahcun kan i funtom lo si ahcun kan thi lai join or die kan i fun bak hau kan i funtom lo cu kan thi lai timi khi si i mah cucu Chin miphun zong ah hin atu ah hin a thar in chuah ṭhan in chim ṭhan khi ka duh kan i lungrualnak funtomnak hi kan tuah khawh lo ahcun kan thi ko lai ral kan ralpa va doh i meithal va kai ral tampi va thah khawh le an sakhan lak a biapi bantukin Thatluk mah he kan ai tluk como in a biapi vemi cu lungrualnak sernak ding a si. Miphun ṭhen tete Chin miphun a tampi kan um. Sub ethnic kan ti lai cu. Lautu Mara Zophei, Zotung, Lai a phunphun kan um hi. Aho paoh kha equal rights te hmuh khawh ding cio Senthang, Hakha, Mi e um cio i kha vialte kha Chin ram pakhat kan ser tikah myone pakhat cio a van um khawhnak ding ah siseh mu kha vialte zong kha dream tuah i atu te hin union ai ser khawh ding ah a hram tein domh i kanmah miphun cio ah Lautu mi nih Lautu mi chungah unity kan ser i adang miphun zong nih miphun chungah unity solid tak an ser i kha ai semi pawl kha a lu kha ai fon i a fek thup in a dirmi ralkap a fek thup in a dirmi miphun kan si cu cu a ṭhawng taktak mi miphun ralkap a neimi miphun te kan si hrimhrim lai timi hin atu a pat hnihnak he hram van thok ka duh le hi ah hin van peh chih ka duhmi atu nai bia kan chimmi kha tlawmpal te van peh ka duhmi cu. Treaties timi pawl kong he tlawmpal te chim ka duh. Treaties timi cu sacho si. Siping ngi sacho kan ti lai maw? Tahchunhnak ah tuzan ah hin van chim ka duhmi cu Second World War vawleicung ralpi pahnihnak a dih lei ah a dihnak ah ti ko si min an rak thutmi biakamnak si. Le biakamnak timi treaty le agreement pawl hi tampi a um. Tuanbia kan zoh ahcun ral hi agreement in a dong tawn. Uh, cun ral pakhat ser khawhnak an ding ah hin piahtana problem pakhat hi an thok tawn i tahchunhnak British nih Kawlram a rak tuknak ding ah khan Anglo Bar zei kan ti lai Anglo Burma cui an company pawl i thing an fir ti bantuk mi kong te ah khan case an lak i Kawlram an rak ting ti bantuk pawl kha si. A donghnak ah cun uh, 3D timi sacho in an rak donghter. Vawleicung ralpi pahnihnak zong he a donghnak ah a biapi takmi sacho kan ti lai cu treaty an rak tuah i mah cucu Paris sacho si. Paris Treaty khatlei kap ah Paris Peace Treaties tiah ti auh si. Paris khua mu Paris khua tu France ram i Paris khua min an rak thutmi si February ni hra 1947 an rak tuahmi si. Cu Paris Conference hi ni zeizat dah rak rau ti ahcun a sau lak te rak rau. July ni 29 in October ni 15 tiang rak rau. July, August, September, October cu thla thum pi conference an rak tuah i vawleicung ralpi hi zeitindah kan daihter khawh lai tiah an rak tuah si. Khan tuahnak ding ah khan ram tampi cu vutcam ah a rak cang cang e. Mi tampi ralkap kha thisen a rak luang cang e. Khatlei kap ah allies timi mahamei a phuai le axis timi mahamei pawl a duh lomi pawl Italy, Romania, Hungary, Bulgaria, Finland ti bantuk maw Germany le Japan dang tein. Cun mahamei a phuai pawl ah khan United Kingdom, Soviet, United States le France maw. Uh, atu ahcun kan ti lo cu England le uh, Soviet cu lio Russia khi USA mahamei a rak si ko. France khan ha pawl allies le axis pawl kha an rak i doh a donghnak an rak uh, daihternak ral daihnak sa kha February thla khan 1947 ah khan Paris myo ah an rak tuahmi si. Cu Paris sacho kan timi ah hin zei hna dah a tel ti ahcun Uh, by the way, kha Paris sacho hlan ah khan Germany cu ral kha a sung i a sung cang caah khan a dang tein Berlin sacho Berlin Agreement kha June ni nga ah khan a dang tein an an tuahpi ve hna 1945 ah an tuah cang an nih kha cu le kha khan Declaration of Germany defeat an ti Germany an sung cang tinak sacho an tuahter hna uh, khatlei kap ah Potsdam Agreement ti hna khan rak tuah uh, May ni riat 1945 ah khan Germany kha fully surrender an rak tuahmi kha si Hitler ta kha thi an rak ti an rak surrender nak kha si tha baro i kha treaty mu Paris sa chung sia Berlin Agreement pawl sia dutia ka ba sit dongnak an rak tuahnak ah hin zei pawl dah ai tel timi te hi tu zan ah hin van langhter ka duhmi um cu ahcun zeidah ti cu mirang caan ti hin an tial fully resume their responsibilities as sovereign states in international affairs te ral a sungmi pawl zong kha ti an ram sining ten an dir ṭhan khawhnak ding ah ti si pakhatnak ah cun United Nations zong ah member an luh ding ah UN zong ah member an si ding ah ti si cun zeidah a si ti ahcun uh, war reparation timi ral ruangah si yoji kan ti lai kawl kawl caan sorry kawl kawl holh tete ka hman pah lai lai ca mah tluk in ka rum lo ca mu uh, si yoji timi hna kha pek ding ti bantuk pawl hna le a pathumnak ah hin hi Paris Sacho ah hin a biapi taktak an tuahmi cu zeidah si ti ahcun geography changes pawl si ne na meih ta hmai hi ram pakhat pawl i a ramri hi hi tiang hi siseh hi tiang hi siseh ti bantuk tahchunhnak ah North Africa ram i Italy nih mu colony empire rak sermi pawl hna le East Africa pawl Yugoslavia pawl Greece ti le Albania timi ram pawl kha territorial adjustment territory adjustment hna kha i tel seh ti si. Cun zeidah cu pawl ahcun zeidah ai tel cu Italy, Yugoslav, Hungarian le Czechoslovakia ti bantuk, Soviet Romanian ti bantuk, Hungarian Romanian ti bantuk mu, French Italian ti bantuk borders နယ်နိမိတ်သတ်မှတ်ခြားရေး ti bantuk pawl hna kha treaty ah khan tampi a rak i tel. Zei ruang dah mah kong he mah kong cu ka rak chim? Atu ka chim ah hin tlawmpal te hmai ah a fong tukmi cu ka lo lai na tein Kawlram tuanbia ah tlangcung mi hna nih zeidah kan i sungh lengmang? Zeidah an rak sungh lengmang? Ceasefire agreement he zei, zei kan ti lai biaruahnak he a rak um lengmang ko na tein zei ah dah ai cang lengmang tiah cun surrender ai cang lengmang timi hi kan philh lo ding atu zan hin chim ṭhan ka duh. Tlangcung mi hi Kawlram ralhrang fascist ah ai butmi mu fascism timi Japanese fascist Japan fascist mu Germany Hitler le Mussolini ti bantuk pawl nih ral an rak ral an rak sermi ralkap an rak sermi bantuk ai but rihmi dawh si cu Kawl ralkap kha mah nih khan zeitik hmanh ah tlangcung mi hi ngingchai taktak in an au bal hna lo ti hi Kawlram tuanbia kan i fian taktak kha hau cang. An duhmi cu surrender si. Atu ah hin ngingchai kan tuah na la rau timi cu zeidah si? Bring your weapon, lay down your weapon and come to me ti si. Mah cu zeidah si? Surrender kha kan halmi si. Surrender. Nan hriam khat chia u law bia kan i ruah hna lai ti cu ral ahcun a sung khan u ti kha si ko. Duh dingmi khi pakhat man um lo eh. Pakhat man bak hi um lo atu atu chene mu. Kha atu nai khan treaty kan timi cu zeidah um tiah cun ral a teitu an um e, a sungtu an um e. Cu a sungmi le a teimi karlak ah geographical adjustment timi territorial adjustment ti bantuk pawl ramri khiah ṭhannak le vawlei hmun i peknak ti bantuk hna kha tampi ai tel. Kha pawl a um taktak lomi ngingchian hi biaruah timi a deumi si a deumi si. I vawlei cung nih zeitluk peace talk e banya ti an aupi zong ah hin kan miphun nih zei bantuk dah mah cu kan mah hau. Kan vawlei kan kan vawlei ram kan ram zeimawzat tiang tal kan lak khawh kan tei khawh kan timi cu kan ram zeimawzat tiang he ballpen in ri nih hi tiva in hi ka lei paoh hi cu kan ram a si cucu teh na kan pe kho lai maw? Kha dirhmun tiang kha teinak atu hi kan kal cuahmah ko. Atu ah hin Chin State ram cungah battle timi sipuai tampi um. Kha sipuai pawl kha database ah tuah u silaw data analysis tuah u silaw 80% hi win hi CDF leikap CNA leikap nih win hi an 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 ngahmi si. 20% cu ral lei zong an tei ve men ko lai. Ral lei nih battle pakhat le sakhan kung pakhat an lak ruang kha kan tei tinak si lo. Vawlei cung tuanbia a min thang tukmi Spartans, Spartacus, Spartan pawl kha mu Greeks vai lo ram khika lei kap i ummi Spartan pawl tuanbia kha annih pawl kha ralkap 300 nih Persian ralkap ting thum kha an va dirkamh i an va doh hna. An doh hna i an thi dih. Natein mah khawh khan zeitik hmanh ah anmah Spartan 300 khawh in Persian ralkap nih zeitik hmanh ah Spartan kha Greek kha zeitik hmanh ah an rak tuk ti lo ee ti tuanbia um mu. A donghnak ah Persian ral hmanh kha an sung ve. Cu ahcun a ummi cu battle pakhat na sung men lai natein war na tei lai ti khi si ko. War na tei khawh ti khi si. Cucaah cun battle pakhat sung ruangah thachiat ding a um lo i cutin ka ti tikah ram le miphun caah nunnak a pemi CDF ralkap hna, CNA ralkap hna an cungah upatnak sang bik ka pe. Ka ngaih zong chia an nunnak dih tikah ka mitthli hi a tla. Pakhat cio ram le miphun caah a thimi hna kha an min ahohmanh philh si hlah seh. An min vawleicung tuanbia, Chin tuanbia i hmun seh. An ram le an thisen in kan ram le miphun cu a kan cawkpiak cang. Cu nakin a man sunglawi deuhmi um ti lo. Um ti lo. Kha ka bia ka van kir si ahcun battle pakhat kan sungh ca kan sung ti ding um lo. War ah kan tei cuahmah si ahcun Theatres kong kha tunai kha tlawmpal ka chim. Sa cheu. Ngingchai sa cheu sikpi ngi sa cheu ti bantuk pawl khi atu ah hin a lar sul lai ti cu ka phang na tin tuzan ah zei ruang dah ka chim si ti si ahcun zei pawl tiang khi dah teinak kan va tuah khawh lai teinak timi khoika tiang khi dah va phak lai timi hi kei cu ramri kan khiah hau ko ti kha tuah le CDF le CNA nih hin teinak kan van ngah cuahmah i kan hmailei ah kan kal cuahmah peng si ahcun anmah lila ral lila tu nih khan dawh Kha bia i ruah hna usih a kan ti te lai cu. Kha hlan i kanmah nih bia kan i ruah hna lai va ti usih law ra u nan hriam kha thla u law phaisa kan in pek lai ti hrawng hrang ah ai cinat mi kan si lai maw kan miphun? No. Cutin ka ti tikah a bloody tukmi hard line tukmi khi ka lo sual maw? Yes, I'm a little hard line. Hardliner cu ka si ko. Road dothlennak kong ah. Peace a duh lomi ka si maw? No. Aho paoh nih peace kan duh cio lai e. Nate a deumi peace ahohmanh nih kan duh lai lo. Chikkhat te lawng a hmun dingmi peace ahohmanh nih kan duh lai lo. I hlenter i hlen i hlen thawinak ah khan kan lut lai lo. Ok kha kha cu kan ralkap hna siseh ramdang i ummi CDF a bawm cuahmah mi ho paoh nih khan kan i nunpi rih dingmi si ko ti kha chim ka duh. Kha bia kan ruah vai vek lai maw ti hnu ah khan cun hobi siseh kei cu ka Facebook wall zong ah April thla khan ka rak tial kha nan rel bal hnga dak maw? Thantlang peng Lautu Zophei Mara Zotung area Matupi khi Dairam khi vialte khi autonomy na kan pe lai maw? Autonomy rak kan pe hna seh. Territorial rak kan pe reng hna seh ca. Ya. Mah kha kha cu ruah awk cu um ko. Vawlei cungah hin ral tei timi hi step by step in a kal ko. Caah cun mah kha cu ruah awk cu um ko lai ti kha cu tuzan hin chim chi ka duh. Le khati kha level kha kan phak khawhnak ding ah hin ai duh rih ko. U le nau hna hriam kan lak i kan doh rih kha a hau rih ko. Thazaang kan support kan pek a hau rih ko ti kha chim ka duh i e cu ahcun a van i pehmi cu zeidah van chim chih ka duh rih ti ahcun Chin ralkap tampi atu lio hi an thazaang a ṭhawn saling an cak saling hmai an kal lio si. Cu ahcun anmah an lungdong hlan lo an khup an bil in hnu an kir hlan lo cu ramdang ummi hna pawl lebang nih cun a zei peace kong cu dah kan chim len lai. Hmai ah nor chihmi kha tha kan pek rih ding kan bawmh rih hna ding khi si ko. Lautu phungthluk ahcun a sungmi pa a lungdongh hlan lo ti. Kan khua holh in ka chim a song pa palong cholo li te. Nan lei nai se sual lai ucin nan man nan chim ahcun a sungmi a lungdongh hlan lo timi hi kan kan i tlaih chihmi si ko. Kan lautu lei zong nih phung kan nei. A sung zong ah a lungdongh lo ahcun sung rih lo ti kha si. Mah caah cun kan miphun nih atu ral kan doh cuahmah mi ah hin kan sung rih lo. Atu ah hin teinak lawng te tam rih. Kawlram huap zong zoh tuah hmanh u nichuah lei ah Karenni cu an an state dihlak an i uk dih ti ding territorial kha an an vei lo dih cang. Dimosu khuapi pakhat dah ti lo in cun mu an lak dih cikcek. Chin miphun zong atu ah hin two third CDF nih an lak dih cik cang. Mah cu teinak step dok pakhat dok kan ngah cang cu. Kan ngah cang. I kha teinak kha a fawi tuk in a man a man ah chiah ding si lo. Cun kan miphun zalennak le ngingchai ti bantuk a man a tlawm tuk in hauh ding si lo. Man fak tuk thisen in an cawkmi si caah territorial khi ramri dihlak ram ramri kam dihlak khi thlanglei Dai ram Dai Palewa ram in chaklei Tonzang tiang a kan pe lai maw? Mu two third o kha bantuk tiang ah khan cun Thantlang khua kan lut ṭhan lai i kanmah tein self administration zong kan kan tuah ko lai maw? Kha vialte si ahcun ah a si ko eh. Kei cu tlawmpal extreme deuh ah khin ka phan thluahmah i kan pa le cheukhat hna zong NUG an te Kawlram dihlak sersiam ding in ral an tu ti ko na tin Chin miphun kong ah hin cun tlawmpal te cu hardliner deuh ah khin ka phan ruat in khin ka ruah i tlawmpal cu kai ṭhing cu kai ṭhing ngai. E natin kan chim duhmi hna cu political expert cu ka si lo e pitu pakhat i bia a chim timi tu khan rak ka ruah piak hram u law mu. Pitu pakhat mi mipi pakhat nih bia a chim ti tu expert ka si bak lo. Kawlram kong ah politic kong ah politics zong cawng mi ka sal kei computer ka cawng e vai lo zeihmanh politic kong ah cu mino te ka si ko lai. Asinain ka thinlung ummi bia te chim tiah kan rak ruah piak u. Le ka bia chimmi kha tlawmpal te a hnu hmai kha a van i peh ton kho lomi tete zong um ko na ten a caan zong cu van kal pah e van peh chih ka, ka duh rihmi cu ti tiu atu ah hin Chin miphun nih ralkap a ṭhawng bakmi ralkap cu kan neih hrimhrim kha hau timi kha kan i tlaih chihchih kha hau i uh, 1999 kum May thla ni nga ah hin East Timor ram khi lawlayi an rak ngah mu. Indonesia ram bak nih zalennak an pek hna. Vawlei cungah ram thar bikmi a rak si. 1999 1999 May ni nga East Timor atu ah hin an ram cu zeitin dah auh si ti cu East Timor Leste ti si. Timor Leste ti si Portugal Portugal holh si. An nih khi East Timor cu Indonesia Tayinda ethnic an si ko natin Portugal nih colony in 1975 tiang kha an rak uk hna caah khan an rak uk hna caah khan zeidah rak um tiah cun Portugal holh khan holh Portugal min an i sak an khua hna Portugal min hna an sak. Natein 1999 ai khan ruah lo pin independence an ngah ko. Thisen tampi chuak minung tampi zong an nunnak liam le ting khat le thong hnih reng thong hnih le zariat reng lo hi mah East Timor independent cawlcanghnak ah an rak thi timi kha hmuh khawh si kan zoh si ahcun le East Timor hi zeitindah Indonesia kut ah an rak tlak ti si ahcun Portugal nih a colony pawl kha Second World War a dih in a kaltak abandon rak tuah independence zong a rak pe hna abandon rak tuah i a kaltak Zeicaah kha khan Timor pawl cu tain ta an si preparation nei lo independent kong zong an rak i tel an rak i timtuah kho lo zeihmanh ṭha an rak nei kho lo party pahnih an rak dir ciammam i Portugal pawl an kal le cangka tein cu party pahnih cu an i tuk an i deng i cu ahcun Indonesia nih a rak a rak ting hna ai. In 1975 ah khan rak ting hna i 1975 in 1999 tiang Indonesia nih a uk hna. Cucu kan duh lo an ti an tlangval pawl an hriamnam an i lak an Khrihfabu i mino hruaitu hna le khuai ah a sami hna nih hriam an i tlak i ram an kal ti catialtu pa pakhat nih a tial ka mu. Zeicahtiah cun 99.6% Khrihfa an si. Timor ram hi East Timor ram hi mu. Cu hna pawl cu hriam an lak ciammam i 1975 in 1999 tiah he tiah an tuk an tuk tikah a donghnak ahcun Indonesia, Portugal le Timor tiin UN tlangtlaknak in Australia tiang an rak tlangtlak ve min an thut i independence kha an rak pek hna. Cu cu zong cu zei zeitindah an rak te cu peace accord ti a rak si ve ko. In the agreement, peace agreement, conflict a daihnak ca min a rak thut mi kha si. Natein 1975 in 1999 tiang thisen tampi luan in an ram an rak de atu ahcun ram tha ram ram nuam pakhat ah an ser ko cang e timi te kha East Timor tuanbia zong hi ca rel khomi rel chap rih u law rak zoh chap rih u law timi kha mino hna sin zong kan chim ka duh. E ka bia van sau tuk sual lai a donghnak kha si pah ko ca a donghnak a chim ka duhmi cu Chin miphun hi Tibet ram in a rak ra i a rak pial i Chin ram kan phak kan timi tikah khin ralchiat i a rak zammi kan si lo. Ralzam in rak phanmi si loin Kawlholh nih yeji ya mian nu ya hram a hringmi le ramvaihnak le sakah ṭhatnak hmun kan pui le pu hna nih an rak zoh i cakei dong sarih le dong kua kha an rak thah i khua an rak tlaknak hmun si. An hunting ground si, an hmun si. Aho kuttang hmanh ah an rak um bal lo i aho hmanh nih an rak pen balmi miphun kan si lo e timi te kha chim ka duh. Cu ahcun atu ah hin cu zalenmi miphun kan sinak kha kan miphun ralkap hna nih he tiah kian lo val biar tung i tlaih i kaih in he tiah ral an doh ṭhanmi si timi kan thinlung ah a thar in chuah ṭhan hna selaw awareness a thar in um ṭhan selaw tho ṭhan usih law ra tumi hna bawm ṭhan ko hna sih ti cutin cun ka bia ka van donghter ta lai ka lawm. Kan i lawm tuk u Peter. Toidornak in politics lei le history lei in ngakchia te ka sin te ko na tein wow nang hngalhmi le na fimnak cu a bak bak ko. Kan ram kan tuanbia kong lawng si loin maw vawleicung world history kong zong tahchunhnak na rak hman i ṭha tuk. Na chim bang in ramdang an tuanbia le history ṭha tein fian i kan hngalh ah hin cun kan ram miphun ṭhanchonak zong hi a si kho i thazaang tampi zong a kan pek khawh mi a si. Kan i lawm tuk u Peter. A si ahcun Pu Zabiak kha tlawmpal te caan ka rak pek bia a herh na timi chim ding caan kan rak pek ta. Peter ka lawm. Peter cu Sly Peter cu na biachimmi ngaih a nuam. Phunphun na vun kan chimh i kei he kan chim voi hra cu tu na hnulei na hnulei na cauk sin pawl vun zoh hrim ah khan vai ah knowledge tampi a nei ko lai ti cu aa fiang ko. Hi ti bantukin tuzan Rungtlang au thawng hna zongah knowledge tampi na vun kan share. Cun battle zong tampi kan tei, war zong hi kan tei cang, kan tei ko lai timi tete hna zong a karlak ah na vun chim chih ca khan na cungah lawmhnak tampi kan nei ti kha vun chim ka duh i biahalnak lei bantuk in vun kal nangmah nih na vun i kanmi kha vun dih pah cang ko rua tiah ka ruah i tunai khan biahalnak zong kha Paris na kha vun ka onh ko natein nangmah na kenmi tu kha tam deuh in vun kan chim kho lo ti kha ka vun duh caah khan biahalnak kha ka vun tuah lo. Tu zong kha na hal na chimmi hi a peng deuh pi zong a si men lai. I tlawmpal te aw cu hlan deuh te ah online khan a phunphun in nan duhnak le nan ruahnak le pawl khan nan vun chim ve ko i vun vun chim rel cio cu ve herh ve ca vun chim rel ve cio ko. Kan thin zong a hung lem lo, kan nge zong chia lem lo. Dothlennak lio ca zeitilai zei paoh kha ruahnak kha aa khah lomi tete zong um kho men caah khan nan chimrelmi tete kha nan ruahnak tete a si ko, kan i lawm ko. Cun dothlennak lio ahcun hei ti deuh hin a rem deuh lo maw, silole chuklei in kah deuh ah ṭha deuh lo ma, chaklei in kah ah ṭha deuh lo ma ti bantuk zong kha aa dang ve cio ko lai. Cucaah cun kan ngaihchia lo, kan thil zong a hung lo. Rak chim ve ko u. Cun timi te vun chim ka duh i macu kong tu macu kong cu vun in hal kan duhmi si. Peter Biak kha zeidah si ti si cun kan nih Lai miphun tian a tling deuh rua lo ka ti. Chin miphun kan ti ko lai si, political politic hol cun Chin kha a tling deuh rua ti ka ruah caah kan Chin kan nih Chin miphun he atu zong hin ṭawhlai hi kan tuah cuahmah va si kaw e kan tuah cuahmah e atu ah Hakha kan ti, Lautu peng kan ti ko le cu Lau ti khan ti Lautu Thlantlang peng cun ti khan mi e Mara ti khan ti cun Palawa lei zong Mindat Lukhe Matupi lei thlang lei ha chak lei ha cun Falam te kau khati bantuk khan dothlennak kan tuah cio i atu ah hin caan tampi ah kan theih tawn ko mi cu khika lei ground lei ahcun a hmunkhat tiah khua kan sa ko ee, hmunkhat tiah he tiah rallokap cu tei cu kan duh tuk i kan si ning te cio tein khan heh tiah i bawmchan tein ral kan tu tawn ko ti hi kan ralkap pawl zong nih CDF ralkap zong va siah ti Hakha CDF ralkap zong siah CNA lei zong a siah ti khan vun i chim cio kha si. I atu ah nangmah nih na ruahnak vun in hal ve ka duhmi cu atu kan dothlennak ah hin ralram bak i meithal heh tiah a tlai nunnak a thapmi pawl nak in hin ramleng ramleng i supporter pawl tu hi min an thok deuh kan si ko rua lo hlah maw tiah nang min na ruat ve maw? Cun tah atu hin ram chung lei cu kan i rual ko tiah vun chim lengmang si caah ramleng lei i supporter pawl hi tah zei bantuk in dah hei i kom kho hna selaw kan hei i komh dih ding zong ah khin komh a duh lomi zong um men hnga i hei ṭangṭi hna seh zeiti bantuk pungsan khin dah kan hei ṭanṭi khawh hnga? Cun ṭanṭi thengtheng i hmunkhat bak i tahchun ah atu na vun chimmi global lautu na vun timi kha te ko kha bantuk kan nih na cu Hakha CDF da cu global hman hi kan form kho lo cu tahchun ah North America kan hei ti ko Canada le US ka kan hei i hrawm ko ti ka hei chim duhmi cu ka kha sport team pawl hi tahchunnak global Chinland Defense Force Sport Team hei ti bantuk maw asilole global whatever revolution hei ti bantuk phun in min bunh in khin va ṭan theng khi kan hau maw, va dir theng kan hau maw? Kan dir ah tah zeidah chuahpi hlei le cun dir khawhnak ding tah lam um tiah na ruat maw? Cun atu ning te kan dirmi tein heh tiah ṭan kan lak cio a ṭha ko lo maw? Cun i soiselnak um lo tuin kan dirhmun te cio fek te tuin teinak chung kan luh khawhnak hnga ca ding ah khan kan dir cio a ṭha tiah na ruat maw ti kha ka vun sau deuh ka chim tawnnak hi kan question hi tawi te cun a vun khar chih tawn lo caah khan cu te cu nangmah pumpak na ruahnak ti kha vun chim ve kho lo tiah ka vun duh ko e. Mm. Kan pi le pu hna nih Mirang an rak doh. E, cu khawh cu ahcun minthang ralkap tampi an rak um. Chanthar cem ah Thaicawn le Hrangṭhio ti bantuk tiang kha an tu Kawlram tuanbia zong ah a rak um. Cun Aung San a thi i Kawlram mi nih Burma nih ukmi ah kan i cang tikah MP mino te a rak i cuh i hi uknak he ṭha lo Ne Win te hruainak ka duh lo te a rak do hmasa cu Hrang Nawl si. Pu Hrang Nawl si. Pu Hrang Nawl nih hin hriam ai lak i bizo India ram lei va kal i ra rak do hmasa hna. Mah cu Chin Revolution ai thawknak si. Mah cu khawh cun revolution a tuahmi 1975 te unu a khin ti bantuk an rak zammi pawl sin in chanthar siangkaimi mifim deuhmi hna nih kan Pu Mang Tling ti bantuk hna le hna an rak cun 1988 ah college siangchia mino tete tampi an rak chuak ṭhan i revolution kha a thar in an tuah ṭhan. Mah cuti kan ti ahcun Chin Revolution Army hi Pu Hrang Nawl te Pu Mang Tling te chan ai thok cang ti si lo kan palh lai lo. Khakha a thar an chuah ṭhan mi kha si. Cu lawng si lo tuanbia a dang ah kan a thuk deuh in kan kal si ahcun Chin Army timi cu British pawl nih Kawlram an rak uk lio te hrimhrim in Chin Dit Chin Battalion tin a rak um cang. An ṭhawng ning he an battalion an rak form ning he cauk kan rel si ahcun zeitindah si ahcun Gorkha Army timi khi Nepal lei i ummi pawl khuaruahhar in ralṭhami pawl he khin category pakhat an chiah hna mu category pakhat an chiah hna. Khi Gorkha nam zong an rak pek ve hna mu hlan hlan lio kan pi pu pawl Mirang ralkap ah rak ummi allies mahameh tat ah rak ummi pawl he kan ti ko lai. Hi vawlei cung ral kha an rak tuk ve. Chin Army cu kha khan a rak i sem cang. Okay. Pu Mang Tling le Pu Veilo Hrang Nawl te kha revolution a thar a tuah tu te Chin Army taktak cu khi a khin a vai sem. Cu hlan deuh ahcun va kal usih law kan khua le kan peng ram cio ah fei an rak i tut i mu Mirang nih cun head hunter an rak te lutan hmangmi miphun an rak an rak ti ko hna nain khakha army pakhat cu an rak si ko an khua le an ram cio army an rak um an rak i unite lo tu kha si. Unite tak in ralkap systematic army a rak um khomi cu Chin Battalion Chin Hill Battalion pawl kha Falam le Chin Dit ti zong an rak auh hna i khakha an rak si. Cu tikah atu ah hin ralkap Gen Z mino pawl tampi nih ral thawhnak, ral tuk duhnak, thinlung fahnak an van nei i miphun dawtnak an van rak tikah ralkap a thar bantukin a van i ser ṭhan i kha tuanbia kha zoh ṭhan lengmang hau. Zeitik hmanh ah kanmah lawng tein a thar kan chuah timi ah hin kan ruah awk cu si bak lo. Zeitindah systematic army kan tuah lai timi ah khan cun kei cu zeitindah ka hmuh ning si ti ahcun ka tuah khawh tuk si ko. Duhsah duahmah tein step by step in kal lai i lesi um ciami CNA, CNF a dirhmun chungah khin zoh chih i khi CNA, CNF lei kan pa le pawl zong cu an samat taktak hau lai. Fimkhur taktak cu hau lai mu. Fimkhur taktak cu hau lai. Atu tiang hin cu kai lunghmui tuk ko hna e. Chim duhmi cu an fel, an ding an fel. Mu phaisa kong le zei kong ah zumhtlak a si tukmi upa lawng te kan nei hna e. Kai lung tuk. Okay. I khat lei kap ah CDF army, CDF he tiah van thomi hi um ko seh ti awk ṭha lomi bak seh. Hi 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 a ṭhawng ṭha tukmi si. Natein a lu pawl he kan i fonh ngaingai kha hau. Pehtonh thiam ngai kha hau, hau lai. I atu nai na chimmi biahalnak ah khan ka van kir sia cu ramdang le ummi pawl supporter pawl hi mi hnok menmen nan si hnga lo maw timi kha bia ka theih bal pahmi zong si. Okay, a si lo. Chin miphun nih politics kan ti lai maw revolution ah awakening ṭhangphawhnak kan neih hi kum hnih le cheu lawng si rih, kum hnih leng te lawng si rih. Cu hlan ah ṭhangphawhnak kan rak nei bal lo. Ka chim cu Pu Hrang Nawl te, Pu Mang Tling te nih heh ti an rak doh hmasa ko na tein dai dep a dang kan i sai lo ti an um. 1988 i siangngakchia pawl ramdang ramtang an rak lui an rak doh zong ah a ṭih tu in kan ṭih hna mu. Kei Thantlang a ṭhangmi ka si e siangngakchia pawl khua an luh te cun khuami nih khan kan ṭih lehlam ko cu a piang te chim ahcun mu. Le a zeiti bawmh awk zong kha kan rak thei hna lo tuk ah mu. Awareness, political awareness kan rak nei lo tuk ta. Zeihmanh kan rak kan rak thei lo. Kha bantuk kha rak si. I atu an cun si ti lo. Political awareness kha ram chung mipi khi vai lo. Khuate ummi tiang le khuapi ramdang ummi cu political awareness ṭhangphawhnak he a thar te lawng kan neih ka si. Cu nih cun a ṭhangphawhnak kan neih ka hin thathawhnak kan umnak cio thathawhnak kan neih cio i heh tiah thazaang kan chuah cio mi hi a ṭhatnak lei ah hmu ko usih mu. Hmu ko rianṭuan belte cu kan thiam tuk men hna lai lo. Biachim zong keimah thawk in mu kan thiam tuk lai lo. Kan lungduh caan ah fak pin kan chim lai. Kan tha thawh lo le dai dur in kan hei um lai. Cun pukhat le pukhat rianṭuan ṭi le meeting tuah ti zong kan thiam ngai lai lo. Hriamnam cawk le bang cu pastor le hna zong khi mawhchiat ding an si lo. An hmeka in zenthong pakhat hmanh a caw bal lo mi lawng te an si cu. Mawhchiat ding an si lai lo. Ei palh sualnak um lai, i chuah sualnak um lai, zei um lai. No, khi lungdongh ding si lo eh. Kha bantuk kha fim i laknak ding khi si. Fail. Tluknak um lo ahcun zeitin hmanh in fimkhurnak khi um kho lo. Kan tlu la, kan tho la, kan tlu ṭhan la, kan tho ṭhan la, kan tlu ṭhan la, kan tho ṭhan. Ti taing thong bantuk. Zeitluk kan tluk zong kan tho ṭhan, kan kal peng lo. Rong ah khan zei kan ti lai. Atu dothlennak hi hmai ah a kal lai, hlawhtlinnak kha hmuh lai. Okay. Na bia ce halmi ah khan ralkap kan i fun kho lai maw? Fun kho tuk lai e. Kan i fun kho tuk lai. Kei keimah khi Chinland Club tlang au zong khan ka rak chim bal e. Kei cu CDF pawl vialte ramdang i supporting pawl hi cu kan i pehtlaih dih hau. Matupi lei CDF supporting siseh, Mindat lei siseh, zeicahtiah cun ramdang lei tu hi i pehtlaih kan fawi deuh men lai. Conference hna tuah ding si cu, workshop hna tuah ding si cu, atu nai kong ka chimmi hna kha kha history ti na van tuah usih law zei territory hi dah kan lak lai ti bantuk hna kha khi Matupi lei le Palewa lei Dai, Khumi, Mara, Lautu, Zophei zeizong vialte tel dih in kha Falam tel dih in kha kha bantuk tiang hna zong kha idea hi cu tampi chuah ding si ko. I Laimi ah hin ka siarem lo tukmi tuzan ah ka chim lai. Ramkhel kong he nan ka in nan chim nan chim tuk i nan tuah lo timi hi a dikmi bia si lo. Kan ka in dawh kan chim hau cu. Khakha dawh awareness kan chimmi si vawlei cung ah biapi tukmi si. Pakhat le pakhat ramkhel tuahnak a biapit ning miphun dawtnak kong a biapit ning kan i chimmi hi dawh dothlennak ca a hrampi si cu. Kha idea um lo ahcun meithal pakhat lawng ral ai tu kho lo kan chim na lai. Meithal pakhat lawng in ral ai kap kho peng lai lo. Idea um hau. Ruahnak um hau i rianṭuanṭinak network um hau i kha network vialte kha consolidate timi funtom thiam i spearhead ṭha tein tuah khawh cun zei kan ti lai hmailei ah khan a kal lai i zei dothlennak kha teinak um ko lai ti khan chim ka duh le ralkap cu kan i funtom hrimhrim kha ko atu nai na halmi ah khan atu ning tein kan kal lai maw? No. Atu ning tein kal kal peng zong he ralkap pawl zong nih an i tim lai lo. CJDC zong cu an rak form cang i mah tluk in effective cu a si lem lo. Raltuknak pakhat lawng ah khan command kha an pek khawh hna natin administration ah one command an um kho lo tikah command kha zei kan ti lai command and orders kha pakhat tang ah khan a va kal khawh dingmi cu kei cu ka duh deuh tukmi si. Keimah pumpak hmuh ding si mu, kan ralkap hna nih an hmuh ding si ti kha ka chim ngam lo. Sinatin keimah ka hmuh ning ahcun one command tang le zei kan ti lai one army system tang ah kan um dih khawh dingmi cu step khi kan kal deuh ding khi cu ka duh ngai. Ka bia ka van peh rih lai. Kei cu atu kan dothlennak zong hi deadline tuah ding si ko tiah ka ruah. Mah cucu atu kum thawk in 5 years kum nga ral kan do rih hna lai. 5 years chungah Chin ram kan liberate lai. Kan liberate lai. Two third kan liberate kho lai maw? One third kan liberate kho lai maw? Mah cu goal si. A fiangmi goal mah cu kei cu territory liberation bak kha ka chimmi si ko. Political le banya khi MP na kan thutter ve ahcun banya tha lai u. Kha pawl ah khan kan buai tik a si rih lo eh. Kan territory bak he kei cu atu hnuan kum nga chung khup bil loin ngingchia hi kong zong ka khat zong chim rih lo kum nga chung hi cu kan kan biar tung kan i let hna lai kha cang rial in ra kan tuk rih hna lai kum nga. Biathli pakhat ka theih mu mu. Kawl ralkap pawl nih hman an thlakmi pawl ah 5-2 tiah an tial lai. 5-2 timi a sullam cu nga hnih tinak si. Nga hnih kum nga tinak si. Min Aung Hlaing nih hin kum nga ah ral hi a uk khawh lo ca a give up te lai ti khi zei kan ti lai a purhdahmi pawl nih an chimmi reference ngaingai cu a tha ten ka chim kho lo. 52 News timi pawl an dirhmun kha ka hlat tikah zeidah an ti duhnak si. Fight to News ti bantuk Fight to Media a kenkip lo ralkap nih PDF an kahmi ah Fight to an tial peng ngan hi tinak si. Khakha 5 le 2 an tial. Kum nga hi kan uk lai ti kha Min Aung Hlaing nih an timhmi si. Kum nga chung kan fir lai. Min Aung Hlaing cu mah le chungkhar ca bak ah dawh ral tuk mi si cu tu hi. A fapa billionaires Kawlram i khi satui i veilo kong ah phaisa khi an lak dih mi Kachin ram le vei le ko suikhur le vei Taluk sin a phaisa an ngahmi vialte vialte a fum tom nih cun naite ah Thailand zong an tlaih kha underground business smuggling tuahnak ca men men ah kan dawh kan ram he kan hrawh ko cu mah ca cun kum nga kum nga tal hi cu hmai ah kan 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 cheih rih ko lai kum nga tu kan strategy dang aa thlen si le thlen hau kan miphun nih kan chambau ngaimi cu goal kan neihmi kha schedule le target kha specifically achievable kan phak khonak ding dirhmun pawl kha fiang tein chia cu pawl zong ahcun atu nai ka chim lengmang mi workshop tuah le bia ruah ṭinak le bia chim ṭinak idea ruah ṭinak pawl kha a tam deuh tuk kan hau tam deuh tuk kan hau rih ko mah cu cu ramdang i ummi pawl atu college a kai liomi tu Paris te ti bantuk pawl mu college siangngakchia mino hmana zong nih a kan tuahpi lai i US cozah sin zong ah lobby kha pawl nih khan he tiah bia an chim si ahcun funding zong tampi um kho men mah caah cun kha vialte kha idea idea revolution zong kan tuah cio ralhrang dohmi lawng si lo zong si loin kan chung hrimhrim ah Chin miphun hrimhrim ah Chin nationalism Chin miphun dawtnak ṭhangphawhnak le kan idea i thlennak change kha herh ko ti kha van chim i kan na ka halmi thengte kha ka lehmi kha direct a si theng lo natin ka huap ko lai tiah ka ruah kai lo. Siseh, a lawm um carel hrat cu teacher cu na vun chim sasai lo natein na ka leh ko tiah vun vun ti ko sila vai ah i funtom sport team pawl hi i funtom hi khawh le bang ca ṭha chinchin ti kha deuh ah na vun thlak rua ti ka ruah ca khan kan i fonhnak lam tu kha cu vun kawl hrawnghrang ca hau te hnga phun khi si hnga i a zei a va si zong ah atu ah khan lai lei ah khan cun ral an do na he tiah zei ti lai pakhat le pakhat upatnak te he a cheukhat lungfim deuh lo tete zong cun um ti kha cu kan vun theih pah ko natin vun i chim le he tiah on tlai he vun i sik zong kha a herhmi kha si lo i kannih cu support team kan si ko caah tunai na vun chimmi kannih CDF Lautu nih kan tuahmi cu tangka te lawng hi kan kawl i kanmah nih nawl kan ngeih bak hna lo ral kong le a zei kong zei kong timi na vun chimmi te kha a ṭha ngai kannih Hakha CDF zong hi ma cu kan si ve ko tang kan kawl piak hna zeidah nan herh ti kha a fawinak cu a tlangpi cu a si dih ko. Zeidah bawmh nan herhmi um timi kha a tlangpi in kan kal ve mi kha a si ko timi te kha karlak ah atu na vun chimmi na vun kan lehmi le na bia chungin khan vun lak ṭhan ta ka duh i mah vial hrawng cu si ko sila u siang hna a ngaih ve sual ahcun ka tinh sual lo e Paris kha oh mah karlak ah pakhat te vun i nolh ṭhan ta ka duhmi cu pakhat te Atu hi politics kan vun ti lengmang cu si kaw politics cu naingai i tuah si lai cu te naingai i si lai cu i ṭawhlai i ṭawhlai i atu lio hi cu naingai i tuah caan si loin ṭawhlai i tuah caan si ti hi kan chim tawn lengmang. I cu ahcun zeidah a si ti si ahcun tahchunhnak ah Kachin lei, Karen lei ti khi ka lei Karani lei Shan lei pawl zong va si ah hriamnam tlaih in heh tiah duhlonak rak an rak langhternak he tahchunhnak kum 70 leng kum 70 te ko kum 50 kum 70 in va si cang hna kaw. I data vun theih tawk i keimah nih ka vun tlaih khawh tawk ahcun rallokap nih an thahmi nak an thahmi hna nak in khin anmah le anmah karlak ah i hmuh thiam lo ruangah tahchunhnak ah vun chim ahcun ṭhutdan i cuh ti kha cu va um lo ca te sui khor i cuh ruang maw silole hiti deuh in khati deuh in ti i nawlngeihnak i cuh ruang maw hei ti bantuk in khan i hmuh thiam lonak ruangah cun khatlei ah rallokap cu fim tuk ve hna kaw Khrihfa le Khrihfa lo hei ti bantuk ran zong kha vun ṭhenter hna anmah le anmah kahter hna hei ti bantuk te hna kha a vun nan nok lengmang tik hna ah rallokap nih a thahmi hna nakin anmah le anmah karlak ah i thah i nawnnak a tam deuh ti kha vun theih le vun hmuh kha a va si si kaw. Atu dothlennak cu kan vun tuah cuahmah tik ah hin zeitin lai a peng a peng in vun ṭan a khua a hnu hna cu khua hna zong vun kal sual in maw silole khati bantuk tete hna thi hoi hna he kan ngei sual te lai maw? Cun a rak cang ciami kha tikau kan nih cung hna kan Chinram chung hna hin tla ven pakhat le pakhat hna hin zeintila thisen i chuahnak hna he a tam tuk sual te ve ding hoi hna na ruat maw? Na ruah a si cun zei ruangah na ruah lo si cun zei ruangah timi te kha past experience ka la te past rian a rak tuan ciami hriam rak tlai ciami pawl i an rak ṭhut diar ning te kha vun zoh chin zeidah kan i ralrin kan i ralrin ngaingai zong herh chih timi te kha vun bel awk ṭha lai ma makha ka vun kan vun chim tuk lomi sinain vun chim pah cangah a ṭha rua maw ruahnak vun i cheuh cio cangah a ṭha maw ti kha ka vun ruah ca khan ka vun peh ta bia leh awk ṭha mi hna sim vun ka let lo. Military strategist ngaingai le expert pi ka si lo ca ralkap umtu ning ti bantuk he hal lo chim te US Army reservist ca enlist mi ka rak si ve training zeimawzat ka rak nei ve cu pinah cun cupi cu tluk pi cu military kong he ka thei lo e mah tikah tampi ka chim thiam lai lo ka phanmi ka thinlung nih ka ka thinlung nih ka phanmi pakhat belte cu Ralkap hi command pakhat ah um lo ahcun vei lo damia i chuah si. Mu mah cucu vawleicung tuanbia hmuh khawh dingmi tampi um. Command pakhat nih a control lo ahcun mah khakha hriamnam hna van ṭhat tuk tikah cun robbers vei lo thaksa i chuah fawi te mi si. Thak thak te cu damia si ko damia khan i chuah fawi te caah ralring kirker taktak cu a hau e mah caah cun one command hruaitu pakhat hruainak system pakhat tangah sur bantuk in ṭha tein a kenkip lo ai tlai dihmi sinak ding ca khan dream kha kan neih i duhsah duahmah in serchuah ding kha cu a si ko timi hi mah cucu kan mino hna zong nih an pom awk a si ramdang lei hna zong nih kan natein cutin ti phet ah khi hramhram in kha ti bantuk pawl kha Laimi Chin miphun nih kan duh ci si lo zeicahtiah Chinmi cu independent villages a zalenmi miphun then tete sub ethnic kha kan rak si cu Lautu zong khi Mirang rak lu hlan ah zeihmanh nih Thantlang lei zong an rak uk lo ka chim duhmi cu mu piat tein chim ahcun Senthang zong khi Hakha nih an va uk lo cu Senthang Surkhua bawi hna cu a rak ṭhawng tuk cu mu rak ṭhawng tuk cu khuaruahhar si cu Surkhua cu muidawh paṭhawng nu zong an rak i dawh mui muidawh an chuahnak pa zong a ṭhawngmi veilan tu Surkhua an rak si cu mu kha le ka ti ka chim tik an system te kha an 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 territorial le anmah sub ethnic culture te kha respect ngai cu hau federalism te kha kha tiang kha respect dih cu hau ko ti kha Rungtlang au thong si ko na cun cu cu tlawmpal ka chim tikah U Siang nih khan tlawmpal a ka met pah min lai ti cu ka ruah na tin thabau kha kha kong kha tampi cu ka chim duh mi cu si lo ka chim duh cem mi cu ka chim duh cem mi cu Chin miphun ah hin ralkap pawl he ṭha tein one comment tangah um khawhnak ding caah cun respect mu respect pakhat le miphun ṭhen te pakhat le pakhat cio zong kha i respect cio i ṭha tein i upat cio i ṭha tein zei kan ti lai ralkap kha ser khawhnak ding kha cu duhsah duah mai mah caah cun tlawmbik kum nga cu ser rih u si law hi kum nga chungah hin hi kan nau le te American ummi pawl hna zong nih atu an an i zuam cuahmah kan pa le pawl zong um i Min Aung Hlaing le ralhram ralhrang pawl he pawl he war crime စစ်ရာဇဝတ်မှု in ICJ ah နိုင်ငံတကာ တရားရုံး ah khan tin an hau cu khan ha kha kum nga tal hi cu deadline van chiar in silo kha khan anmah zong kha တရားရုံး ah chuahpi khawh ding a hmuh phut ram ram khat nih khan Gambia ti bantuk nih a hmuh an rak phut bantuk khan a hmuh phut a zizut e kha bantuk na kha evidence pawl tu he he tiah collect i kal ding kha sari e tunai kha ralkap kong kha na kan halmi si caah na ka halmi si caah ka phang ngai ko khat lei ah chim ahcun ka phang ngai natein ka phan tuk lomi cu atu chan ah kan Gen Z kan nau le pawl khi an smart tuk kan ralkap pawl khi kanmah CDF lautu pawl bia ka ruah hna tikah khin oh my god ka ti ka uar tuk hna keimah nakin tam deuh an rak theih cu aw Chin unity kong te bantuk ah khin an theih tuk Khi an rian ṭuan ning le an strategy an lak ning pawl khi ka uar ngai na. Mah ca cu confidence ka neih. I have a full confidence on them. Confidence ka neih mi hna cu unity an ser khawh ko lai. I ramdang lei pawl zong nih hin kan bawmh hna lai. Kan bawmh hna lai i unity hi an ser khawh lai. Ralkap pakhat comment pakhat tangah nikhat khat ahcun an um kho lai i keimah ka ruah ning cu kum nga hi atu kum in mu ram a buai kum in silo atu kum 2023 23 24 25 26 27 hi ah hin road map chia hi kum nga chungah hin cun tha tein ralkap hi ai ser kho lai timi hi ruahchannak hi tampi ka nei ti hi chim ka duh i tunai na chimmi tlangcung mi dang pawl hna anmah le mah i kahnak hna tampi rak um i zei ruang dah kum 70 reng lo an rak tuk na an sung peng te peace talk an duh tuk ca an sung piat te mak si ma cu Kawl nih an hlen peng hna takhala le peace talk a do King Nyunt nih he ti te bia kan i ruah hna lai a abu ra la baung la baung an hei ti luk an lu an buai luk an lukong khan bek luk lak nai vawlei hmun an pek tuk na tai khan an pek luk na do kun yan an khai tar na an thi di ko cu kha kha luk lak ah khan dong o tlangcung mi tampi we were, they were so naive. An naive tuk. An zumh lengmang hna an zumh lengmang hna. Nging chia ni nging chia ni nging chia ni timi nih a hrawh dih hna. Mah cu mah ca cun cu zong cu atu zan ah kan bia kan ruah men hin khor pakhat ah chim team pakhat ah chim ka duh mi zong cu si. Tlangcung mi tampi khi atu nai na chimmi sur sui khur le mah kong ah banya banya timi ah khan si. Cun Karen mi hna cu naite bak ah cangmi mu kan chim hna lai. An mino pawl nih khan hmai an kal i ral an va tuk cu. An defense lei ah tuanvo neimi hna nih PDF pawl he ral an tukmi ka daw. A hram a ummi ṭhan cheu a ummi KNU a rak ṭhumi lukawng pawl le vei pawl nih khan tu hlah an ti nai anmah le mah te sai nih pho le daw ralkap a zaza in an thih cu. A zaza bak in an thi. Kha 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 a poinak cu a hram i a rak ṭhumi pawl nih khan Kawlram lei khi ralkap pawl le khan biaruahnak kha NCA hri te khan rak chah rih lo. A thli te an rak i tlaih peng rih, an i ruahchan peng rih, nging chan ti kha khati um peng ahcun zong para thlai kha si ko. Hmailei a ral an tuk, hi ka hin le a thli tein ruahchannak kha bia hna an vai ruah rih ti bantuk hna kha um ahcun hmailei ralkap kalmi pawl caah khan ṭihnung tuk cu. Mah ca cu hi pahnih hi voikhat ah tuah ṭi awk ṭha lomi bak cu si. Cun tunai na chimmi anmah le anmah i kahnak ti bantuk hna kha khoika ralkap paoh a um lai. I mah kha kha ṭih a nung taktak ve. Ralkap a hram thok ding dah hmai ah hmai ah ralkap ka ka mi kha a hnu lei pa nih a kah. A lu bik bak ah kha ralkap chung bak ah mu. Kan chimmi chungah hin cun um hraw hlah seh tiah ka ruah. Cu i pheunak ralkap pathum lawng ka khin an chiah tai a dang an pheu tak diam ko hna. Kha zong kha mah le mah i i i vei lonak si i ṭhuatnak bak kha si ko. Kha bantuk tuk hna zong kha Tahinta pawl ralkap ralhrang an rak dohnak pawl ah khin a tuai cung tampi cauk tampi zong kha nan rak hmuh cio ko lai. Chin miphun ah cun um hraw lai lo tiah ka ruah mu um hraw lai lo. Kha vialte kha zei zeidah si naive Buhu tu ta tlawm ca si political awareness le a zei kan ti lai a tlawm tuk caah a cangmi thil lawng te si. Khi mi an zumh tuk Kawm nih kha an zumh tuk caah a rak cang lengmang mi. Ka chim lang cu an peace talk a tam tuk caah KNU zong an sungh si. KIA zong khi peace talk peace talk peace talk an ti lengmang ah an tha zor peng ko lai. Sian khi peace talk voi kha an tuah phu li an i then. An i then lang peace talk an tuah than i an i then. Mah caah cun peace talk ke kei cu ka hna khua hin lut rih hlah seh ti hi ka duh. Vial lawng cu ka chim ka lawng. A ṭha tuk vaya kan nih Chinram cu vaya atu i kan vun chimmi pawl hna bantuk cun pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak le i dohkalhnak cu um hraw lai lo ti kha na vun chim ca khan keimah zong kha um hraw hlah seh ti kha dothlennak a vun i thawk ka ti khan ka thlacamnak zong si. Kan nih Chin miphun cu Pathian theimi zong kan si caah pakhat le pakhat dawtnak he ral hmunkhat te a ṭu timi kan si ko caah khan bantuk cu kan cang lo ti zumhnak ka vun na vun chimmi khan keimah pumpak zong kha ka vun i lawm ngai ve. Cun na vun chimmi respect na vun timi kha pakhat le pakhat i hmuh thiam, i theih thiam, i respect, i upat timi kha ka uar ngai. E atu zongah kan vun chim lengmang tawn atu hi usiang he a cheukhat nih khin vai ah CNA rem lo ah CNF a rem lo ah hei ti phun le dohkalh phun khi an ruah lengmang i tahchunhnak ah usiang le keimah hmanh hi bia kan i ruah peng ko. CNA CNF kong zong ah va sia CDF kong zong ah va sia zeihmanh khi CNF le CNA rem lo nak zong khi pakhat hmanh khi um lo. I cun online ah a phunphun hin vun vun cak hi a tong ṭheo tawn. Nain kan chim voi hra timi te kha tuzan cu vun chim ta ning law kan chim voi hra. U Siang he CNF CNA a huatnak pakhat hmanh khi um lo. E, a taktak ti si ahcun caan tampi ah hin ral hi tei duh tei tuah usih tei usih ti i zeitilai strong zei kan ti khi fak tuk in tei duhnak thinlung tei ding in kan i seh chih tikah khin caan tampi ah khin kan ruah ning in silole bia kan chim tu kha a pel a ke a ping le pang tu khin a va kalmi khi a lawh tawn ca khan tuzan ah hin voi dang ka chim bal lem lo. Usiang attack a tuahmi pawl vialte hi an tam ngai i pumpak hin veim lo ah Hakha hrawng si la sung i tong si lo vai an tang zong vun i tlaih thluahmah zong hi caan hin cun vun duhnak thin vun duh hei ti bantuk hna khi ka lungkim khai chim duhmi cu capo va si ko si lo khai chim duhmi cu ke pakhat le pakhat kha kan ruahnak aa khat kho lai lo cun kan chim tik zong khan kan viewpoint kha kan chim duh mi ta chun na ah ruahnak phun dang vun la cu nai cang ma ti cun simple questions ko mi hna kha Na nu kan ti lo rawl ei kho lomi minung ama na ka rel ti i ti khawh si cu e an chim lengmang na mi zoh dan cu ka rem lo na ka ngia rua ti bantuk zong an ti ti bantuk pawl kha nan vun theih tawn lai. E chim duhmi cu caan tampi ah point of view si lo le cun kan biachimmi kan bialak dan zong kha aa va phundang tawn caah khan caan tampi ah hin minung he khuaruat sasai loin mati cun bia na chim ti ruang he na ka zoh dan he na ka ngiar ko ti bantuk biachim kha i ralring cikcek hna selaw a ṭha rua dawtnak te tu he dothlennak lio a si caah heh ti tu in kan mah le kan corner cio te hin kan vun ṭan cio ko ahcun dawtnak te kar kan hlang lai teinak chungah war te ko tei khomi dirhmun ah kan ser le liberated area zongah kan ser lo ti chim ko cu nang kha kum nga na ti u siang le kei hna cu kan ni Hakha CDF hna cu hmai kum June ah hin cun vaya teinak puai tu ah Laitlang le kan tlung lai ti kan vun i ti pah nawn hna tu ka chim duh mi cu a zei va si zong ah ral kan doh zong ah sia zei bantuk kan tuah zong ah pakhat le pakhat i theihthiamnak tu he ral ṭha tein lungsau te tu in karhlang ṭi ko hna sih law kan nih kan Chinram cu a dang tlangcung mi bantuk i rak i tuk rak i dah rak i den bantuk kha cu si hraw hlah si ti tunai ah kan si hrim lo kan si lo na vun timi ah khan biasau nawn te kan caan kan vun ngeih pah ko ca khan nangmah lawng na sa khan ka vun tui ta pray tat ne tu ah khan thuat len cang lai na bia sau tuk tiah ma cu te cu ka tu zan ah ka vun i tanh khawh mi si lo u siang Paris kut ah ka vun pek ṭhan le update ding tan hna um sin vun vun zoh ṭhan ti law kan ti khawh tawk cio tu in kanmah le kan zawn cio thazaang chuah cio ko hna si timi te kha keimah bia ka vun fin fun chih duhmi te vun si ko seh kha ka lawm Paris. Siseh kan i lawm keimah tawite ka vun peh lai. Se tu tiangah kan ruahnak ah si ngaih nuam taktak slide picture da tuzan caan rak pek mi ca phu taktak. Cun pakhat tein biachim mi ah ka van uar ngai mi cu te keimah ke extreme deuh rua na timi te kha mah kha ka uar mi si. Thil zei bantuk thil kan tuah mi paoh khan extreme timi khi Mirang holh cu va si te. Lai holh keimah na ka leh ahcun i biatak tiah ka leh mi si extreme timi khi te. Biatak bak mi khi si. A biatak mi khi extreme an ti hna i. Zei thil man kan tuahnak kan extreme lo ahcun Kawl nih hu ma cia di ma cia an ti. Mah kha a chuak kho mi si. Mah caah cun Lautu lei zong nih bochan i atu ah hruaitu pakhat zong na si tikah kha bantuk atu lio cu kei cu extreme mi minung kan herh hna ka ti. Extreme mi minung lo ral he kan teipi lai ti hi kei cu kaa tlaihmi si. Pakhatnak ah kaa lawm timi te kha vun chim ka duh. Hmailei zong caan kan neih ahcun na kan telpi rih lai Rungtlang au thawng timi te kha vun chim ka duh. I a pahnihnak a vun chim ka duhmi cu tuan na chim ciami chung a ngaitu ca a ngaitu hna nih nan theih ve awk ka duhmi cu atu lio hi biatak tein CDF hruaitu hna he zong table pakhat ah face to face meeting kan nei hna ti kha chim ka duh. Cun atu ah CBC USA nih khan Chinland dirkamh bu tiah a ser i CDB te Dr. Thawng Lin Muan Hlun khi chairman si amah zong na tu hi Zoom in tonnak a kan tuahpi cang. Voi hnih kan i tong cang hna. CDF vialte le CNA hruaitu CNF hruaitu he ṭha te biaruahnak kan nei ko timi te kha than kan duh hna. Hi pin zong ah hin hmunhma ah zeitin minung pumpak te tonnak zong tu plan kan nei timi te kha chim ka duh. Laimi cu bi tuk mi kan si ca khan te zeitin te lai nanmah ti khan herh lo herh lo mi kha ruah in zei lungre thei pe hlau timi te kha vun chim ka duh. Kan pa le khuaruat khomi le khuakhang tuin um ko timi te kha pahnihnak ah vun chim kha tlawmpal te ka vun duhmi si. Cun keimah pakhat te hal kan duhmi um i Salai Peter te zei kan ti lai ni atu ka hrawng news ka zohmi ah pakhat ka lung te kan hang kara ka doh ngaimi cu atu i India ram i zei kan ti lai Meitei le Kuki pawl an buainak te khi si. Atu kan nih hi zalennak caah te luatnak caah kan nih hi kan do kan nih Laimi hi tu hi kan nih cu do luatnak caah kan do asinain an nih pawl khi democracy ram an um i saupi democracy aa tlaimi cu thiam le zei ka tel uknak tang a ṭhami an si ko bu ah atu khi anmah le anmah khi tluk in an i that hna i biakinn te hna zong an vai khangh piak i biaknak lei va si ko zong ti a zei a zei si ko zong ah a ram ṭha si ko mi le fimnak thiamnak nei ko mi an buaimi hi ka zoh tikah khan ka thinlung te khin khi zik na biahalnak khi ka tuah mi te um e. I atu kan mah Laimi zong hi Khrihfa kan sinak kum 100 kan si cang, kum 100 reng lo pi kan si cang hna i nangmah le keimah te hna cu kan chuah ka tiin kan nu le kan pa Khrihfa family a chuahmi kan si hna i asinain hi ni ah khin kan thinlung te a buin ummi cu Laimi hi atu atu na chim bantuk hin nangmah cu kum nga project kan kan kalpi na kite kum nga chung tampi cu kan fim theo lai ka ti. Sinain pu Zabiak le na keimah kum kha hrawng hrang ah teinak duhmi kan si. Kum khat na teinak lau selaw zei kan lawh hnga timi cu khua kha ka ruahter ngai i atu bantukin online comment titi si zongah atu bantuk a dangdang si zong ca kan i ṭialmi Laimi kan lungput hi ka zoh tikah khin a caan ahcun te a mi hi zeidah kan lawh hnga timi te cu ka nei i tahchunhnak ah tu i zei kan ti lai golden rule kan ti lai cu ti mah hi Laimi nih apply kan tuah kho ma Khrihfa kan sinak hin atu kan thinlung hi ne na zoh tikah hin Laimi dirhmun in hi ti hi cu kan lungput he remh a hau ko hika zawn cu kan mitchuai deuh lo ti bantuk kha na hmuhnak ti khi um kho ma zeidah Laimi kan sinak kha zeidah kan bau zei bantuk thinlung put ti tu lio te nei usila ti na duh timi te kha ama te cu hal kan van in duh nang kha mi tampi he zong a communist ca te. Atu lio ah kan Chinmi ah kan hmuhmi cu keimah mu dik te bu phundang ka va Siseh. Follow follow kan thiam lo. Follow mi upa hruaitu hnu zulh hi kan i harh tuk. Mah piattana hi mah crisis hi kan nei zedek si. Hruaitu pakhat nih hitin tuah usih timi kha American phan mi kei American ka phan ve na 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 theih zat ka theih ve ti an ruah. An thei an thei lo no. Mah le line cio khi rak um hruaitu a kan tuah ding mi te khi an um ve ko. Na hmuh zat ka hmuh dollar thong 50 na hmuh i kum khat ah kei ting khat ka hmuh ti bantuk hrawnghrang pay stub hrawnghrang pe dan ta mi hna kan hmang kha lungput kha a dik bak lo mi si. Mah te cu a hramthok cem ah khan vei chim ka duh a ruang cu te ko i hruai i hruai hi hruai khawh lo mi miphun kan si ahcun zeitluk hruaitu tha si zong nih a hruai thiam la lo. Mah caah cun hruaimi a hnuzul zei kan ti lai hnuzul ka ti tikah a tang ah a tla deuh in ka chim duhnak si lo mu. A hnu ah he tiah support pek i hruaitu pakhat hmai kalmi kha he tiah bawmhchanh i cawisan i ai palhnak kha maimilh i bawmhchanh i kha bantuk ah khan kan chanbau taktak kan chanbau taktak i soisel hi kan thiam tuk. Soisel hi vai lo cawn lo in kan thiam kan i chuahpi mi si le soisel kan thiam tuk i mah kha kha a poi a poi taktak mi ka hmuh i atu nai na van halmi tete ah khan kum khat ah mu kum khat ah a rung tlang a si kho si lo ti ka duh ngai natin ti nai ah khan Thai vuanci kha va kal cu mu Aung San Suu Kyi sinah khan a va kal a va ton an ti. NUG nih cun a ton ka ton e ti bia chim hi fake a si e ti an an zum lonak statement hna kan chuah i a te khan cun khi ngak ngakchia bia leh nan leh ka ti a si thlu lem lo. Positive lei in hmuh hmuh piak dingmi thil khi tampi um ve i zei ruang dah Min Aung Hlaing zong nih a welcome timi tiang hna zong kha ruah hau le khakha positive lei deuh khi a si ko tiah khin keimah nih cun ka ruah i ngaite tiah cun atu Min Aung Hlaing khi atu thla hi a tam dih cang. Thlaruk extension tuah bik atu thla a dih cang cu. Na township policy pung ning in a kal zong ah khan Ana ting ana ka thing ti mu ana ka thing timi kha a tam dih a tam dih hnu ah pei lo extension tuah mi zong kha tu hi a dih. Mah tikah Kawlram chung lila zong ah khin mah cangkhan yi lei ah hruaitu upa pawl lila nih hei tum cang na upa tuk na si duh ti lo he dictator na anmah le anmah hna ruah lo pe an i ti kho mi si ko mah caah cun khi Pathian nih ral hi rak kan teipi ko seh ti ka lungthli tein mu he mah cu cu i bochan paoh si lo khuaruahhar pi hna in ral teinak timi hi a chuak kho ve mi si ve ko e kum zong ah a chuak kho mi si NUG nih cu atu kum atu kum ah ti hmanh khan timi si cu mu atu kum 2023 last ti hmanh kha NUG nih cun au pi mi kha si le mah ti si tikah khan usiang na na van chimmi pawl khan ti tunai na timi CDF pawl hna hmun khat te ah i tonnak le rianṭuanṭinak te pawl hna kha kan van thok ṭhan cuahmah. CBC USA lei zong in an van ṭan chuah ṭhan timi kha ka theih tikah khan kai lawm tuk hringhran khi lawm lawm um ngai e ti khan chim ka duh i mu. Le a dang kha cu sorry, no comments deuh in si dih selaw kha vialte lawng kha kan leh khawhmi si saram rih ko seh. Tha tuk, tha tuk, kan i lawm tuk. Na chimmi kha tha tuk. E tunai kha aa hruaitu si e rian ka ṭuannak ah tuzan a share kan duhmi hna cu Hakha CDF kan i hruainak an ni tiang ah tukum zong kha keimah kha hruaitu ding in vun ka thim ṭhan te chairman in kanmah team chung in EC minung 40 kan um i kan i hruainak an ni tiang a nuam tuk timi te ka chim kan duh. Kan mipi hna te kan meeting te hna zong hin kan tluang, khua kan kan lai kan rel ti tikah khan a tluang ngai te. Cun keimah zong hi hruaitu dirhmun ka si tikah nihin ni tiang an ka upat, an ka dawt, an ka ṭanh. Mah caah cun hmailei kan kalnak ding zong kim zong thazaang tampi ka nei timi te zong kha vun chim ka duh i zei kan ti lai, Hakha EC rianṭuan ṭi hna he te kan i hruai ning tete zong hmailei ahcun zapi sin ah kan chim ṭhan te lai. A nuam bak lai mi nih cawm phu si tiah ka ti ve mi si, ka awar ngai mi si, ka thim mi ti mi ti kha karlak te vun ten vun ten zong ka vun duh mi si. Cun tunai na vun chim mi khan ngaitu hna zong nih te a philh awk ṭha mi cu soisel kan thiam tuk na ti mi zong kha Bible ca hin le pakhat le pakhat i dawt le tangdor nun lawng te kha um fawn. Khrihfa kan si zei ruang dah soisel i soisel lo i siu timi le Bible um lo kan hmang tuk le lam in kan nun ning hi si. Mah te hna zong khan vun chim mi te kan te i chin khawh le hmai le i rem khawh ci zuam cio si timi te kha na chimmi pa cung te kha lawmnak te vun chim ka duh i Paris kha caan kan vun pek ṭhan lai. Ka lawm. Sepian na ruahmi, bia kan ruahmi tuzan a ṭha tuk, lunglawmhnak tampi kan ngei. U Peter, CH a donghnak bik lei kan kan len ko hna maw? Atu a hramthok in donghnak bik tiang kan telpi mi mipi live a kan zohmi nan cung lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun a donghnak bik ah U Peter bia herh chim na duhmi a tlawmte chim ding in caan kan rak pek ṭhan. Rungtlang Authong nih atu zan ah hitin nan ka sawm ve caan kai lawm tuk ti kha donghnak ah chim ka duh i Pu Siang siseh Pu Zabik le Paris a bik in kan upat hna i Pu Siang hi CDF kong ah taktak ai biatak tak mi hruaitu pakhat ah ka hmuh ve ka upat. Biatak tein Laitlang lei tiang kha va kal i amah bantuk hi Laimi ah hin tampi um kho hna usih law ti hi ka duh ka duh ngaimi si. Kannih pawl hi kan thinlung hi a um ko naite hi ti live ah van ṭhut dingmi le Zoom meeting van ṭhut ding zei caan a caan kan pek khawh lo nak caan tete hna zong khi a um kho pah lengmang i thinlung taktak ruahnak taktak le zeizong vialte tha zong chuahmi hi usiang ai ka hmuh tikah ka lawm e. Cun Paris zong mino si siangkai lio min si mu te zei kan ti lai hi bantuk caan nan pek te atu chan cu Gen Z chan si ko. Gen Z nih he tiah na kan kalpi si ahcun tluang dih lai, a tluang dih lai. Hriam tampi nan nei, thazaang nan nei timi ka hmuh khawh lomi hriam nan nei mu, intellectual zei kan ti lai weapons nan nei timi kha chim ka duh. Cun Pu Zabiak zong Canada len kan i lawm tuk pin kha chim ka duh. Hakha CDF hi a donghnak ah nolh ṭhan ka duhmi cu atu online a zohmi hna kan si zong ah support cio, support tuah cio u si law a dang CDF nak hmanh in a tam deuh in thazaang hlei in support tuah cio hna seh. Hakha ah ka miphun a um lo timi an tlawm ngai lai ka khin mu. Khi thlanglei Matu Mindat lei Dai ram le Kanpalet lei tiang in Hakha khin khua khua bulh i khuasami kan tam. Khuapi cu dawh si hrat cu myo daw cu si mu. Mah tikah Hakha CDF hi an ṭhawng deuh ding ah le an cak chin ding ah Hakha khuapi an kilven khawhnak ding chinchin ah an ṭhawng an cak dang chin ah Chin miphun dang zong nih bawmchan cio hna u si law timi te kha donghnak ah lawmh bia chim bu in upatnak kan pek hna i dong biknak cu mah ralkap kan ralkap hna raldo cuahmah mi nan dihlak cungah upatnak chim ka duh i kan ṭihzah hna i ramdang ummi nih kan tha a der rih lo tui ma ṭeih te bu aho paoh nih thazang kan in chuahpi rih hna lai tha kan in pek rih hna lai ti chim bu ka bia ka donghter ka lawm. Okay, kan i lawm tuk U Peter. A si ahcun tuzan a live tam live dang tampi zoh awk a um ko bu ah kan live a rak ka zohmi mipi nan zapi cung lunglawmhnak tampi kan ngei. CDF Hakha he Chin State capital vengtu an si caah kan dirpi u. Cun himnak kan kan ṭanpi rih u tiah kan sawm hna. Ningani zan le zarhpini zan fate he tlang kan au i hmaizarh zong kan telpi u tiah kan sawm ṭhan hna. Atu cu a donghnak ah Pu Peter le thla kan campiak ding in kan sawm i mah cun live kan khar lai. Ah, ka lawm. Bawipa zungzal nungmi Pathian, tuzan live kan thlahmi ah na kan umpi tiah ka zumh. Kan dothlennak zong na kan telpi ti ka zumh i teinak zong a rauhhlan na kan pek lai ti kan in bochan. Kan caan tangmi na kut ah kan in ap i Jesuh min thla kan cam. Amen. Amen. Kan lawm tuk.